Zuqc yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo nyei siec diuh ndiouh oc, hnangv gorngv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Laaih meih mangc gaax, ih hnoi mbuo bieqc taux haaix norm dorngx daaih liuz nor, mbuo yiem haaix yiem naaic haaix jangx buatc kungx mingh lorz ga'fei hopv hnangv fai nor laaih. Maiv sortv oc. Maiv sortv. Meih naaic โฆษณา bun mbuo bun deix nyaanh fai? Ndortv nyaanh hnangv. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, aengx hoqc hiuv taux siec diuh wangc siangx nyei ndiouh. Liuz ih hnoi oc, ih hnoi mbuo aengx daaih taux da'feix diuh ndiouh oc. Liuz mv baac jiex daaih wuov norm leiz-baaix dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc se gorngv taux zoux nqox nyei oc, zoux nqox nyei gong-bou, m'jangc dorn nyei gong-bou. Mv baac ih hnoi nor mbuo suiv aqv, mbuo suiv mingh taux zoux auv oc, ndongx auv nyei muoc caux daapc auv nyei heh, se gorngv taux zoux auv nyei mienh fai m'sieqv dorn wuov bung oc, ga'kaeqv. Gorngv daaih m'jangc dorn camv aqv oc. Liuz nor ih hnoi fin-saeng jangx fin-saeng gorngv, ih hnoi naaiv bieqc taux m'sieqv dorn nyei muoc, m'sieqv dorn nyei heh, m'sieqv dorn nyei buonc. Yie buatc Ciouv Bun Nutv nyei, yie naaiv ninh fungx buoz daaih bye bye nyei, ninh dangv ninh horpc zuqc muangx lorqc, Ciouv Bun Nutv aac. Yie gorngv meih nor zuqc muangx ih hnoi meih nyei muoc, meih nyei heh mv baac zuqc hnangv nor daapc, daapc duqv longx, ndongx muoc ndongx duqv longx. Mv zeiz ndaangc daaih muoc patv ndutv fai heh ndutv, kouv aqv. Ciouv Bun Nutv gorngv mbuo sieqv dorn wuov deix oc, daapc longx heh, daapc longx heh, ndongx longx muoc, za'hlang nyatv jienv ndoh jienv nor mv haih ndutv. Nor fin-saeng aac, wuov gorngv deix dien waac jiu tong caux mienh muoz oc. Liuz lengc jeiv nor ih ndorm fai oc, ih muonz mbuo aengx zai yietc norm ziangh hoc oc, nor jiu tong deix dien caux mienh muoz oc. Zeiz nyei, ndau wuov tov zuiz bun yietc zungv aa louc bieqc daaih muangx dienx taaih doix ziangh hoc nyei wuov deix. Ih ndorm fai ih muonz Meiv Guoqv nyei ziangh hoc yie pienx deix meih mbuo mi'aqv. Gong-bou camv deix daaih nor, zoux maiv nangc hingh. Yie mingh zuqc ganh norm mungv liuz aeqv, nzuonx maiv nangc hingh. Nzuonx zaih diqv dien, gorngv zaqc zaqc nyei laaih, gorngv zaqc zaqc nyei. Ih hnoi se benx ndau wuov dongh maaih yietc dauh Janx, zinh ndaangc ninh ndau wuov nyei hnamv yietc dauh m'sieqv dorn, ninh hinc cuotv nyei hnamv gengh mbuoqc horngh haic, zoux benx gouv daaih. Lungh ndiev mienh buatc ninh, ninh nyei hnamv bun taux mv dauh m'sieqv dorn, taux mv dauh m'sieqv dorn nyei hnamv bun ninh. Maiv ziangh hoc gorngv muonc taux ndau wuov Valentine nyei mv diuh gouv, weic ninh mbuo zoux cuotv baamh mienh yietc nyungc mbuoqc horngh nyei hnamv bun doic liuz, Meiv Guoqv deic-bung Janx zipv diuh gouv daaih liuz yaac hinc dingc benx yietc norm hnamv nyei hnoi bun taux Meiv Guoqv nyei mienh. Liuz nor ih zanc yiem ziex norm guoqv ninh mbuo yaac zipv daaih gorngv ih hnoi se benx ndau wuov Valentine, Saint Valentine se benx yietc dauh hnamv Tin-Hungh, benx yietc dauh ndau wuov zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh, tengx mienh gitv huon, tengx mienh gapv huon, tengx mienh dorng jaa. Weic ninh hnangv nor tengx mienh dorng jaa camv daaih dorngc ndau wuov nyei zuqc ndau wuov mienh waaic mienh, dongh wuov hnyouv waaic wuov deix, gox ninh, mbuox hungh diex oix zuqc dorh ninh mingh wuonx loh weic zuqc ninh maiv mingh zoux baeng. Ninh kungx ndau wuov tengx mienh, ninh kungx tengx mienh gapv huon. Mienh gapv huon daaih liuz nor, ninh mbuo dorng jienv jaa liuz, ninh mbuo mv kangv mingh zoux baeng. Ninh ganh se mv dorngc haaix nyungc lorqc, mv baac ninh mbuo gox gorngv nqemh ninh ndau wuov hnamv Tin-Hungh daaih, dorh Tin-Hungh nyei hnamv mingh tengx mienh gapv huon. Mienh yietv dorng jaa daaih liuz nor, ninh mbuo mv kangv mingh zoux baeng. Liuz ninh mbuo zorqv ninh mingh wuonx jienv loh, wuonx taux ninh daic. Dongh ninh wuonx jienv loh nyei ziangh hoc, ninh nyei gorngv waac mienh hnoi-hnoi dorh ga'naaiv mingh bun ninh nyanc, hinc hnamv bun ninh. Liuz ninh yiem wuov loh fiev cuotv daaih nyei gouv gorngv taaih nyei jauv-louc, ninh maaih eix leiz haic bun mbuo lungh ndiev mienh jangx taux gorngv hnamv naaiv za'gengh hnamv taux ndau wuov mbuo guei seix, mbuo mv gunv mbuo ganh haih zuqc ndortv maengc mv baac mbuo ceix hnamv bun mienh, weic zuqc hnamv ninh yietc liuz yiem, hnamv benx domh hnyouv qaqv dengv mbuo mouz laanh mienh. Hnangv nor ninh siev nyei maengc daic yiem wuov loh se weic ninh ceix hnamv hinc hnamv bun lungh ndiev mienh. Liuz yiem Meiv Guoqv deic-bung dingc daaih 2 hlaax 14 se benx hnamv nyei hnoi. Nor yie mbuo dorh yie mbuo nyei m'sieqv dorn dorh yie mbuo la'saengx mbungv mingh nyanc ndau wuov lungh hmuangx hnaangx. Liuz mingh yietc norm nyanc kuv haic nyei hnaangx poux, janx camv gormx mv fungc aqv. Gengh se ndau wuov baeng douh nyei mingh, yiem ganh norm mungv go deix nyei. Mingh gau jauv go haic, nzuonx maiv nangc hingh liuz yaac mv oix ba'laqc beqv haic nqaengx jienv nyanc deix ndau wuov taux nzuih, mv taux hnyouv nyei nor, daaih pienx zuqc mienh muoz yietc zungv se weic hnamv oc. Se weic hnamv. Laengz zingh meih mbuo siev ziangh hoc bun. Hnangv naaiv nor, oix zuqc wuov fin-saeng zaih deix mv baac nyungc mv benx nyungc oix guangc zuiz bun liuz oix zuqc mbaix buoz bun zoux kuv sic oc, zoux longx haic nyei sic. Ga'kaeqv ni a'hnoi duqv dorh Fih Miz mingh, Fih Miz yiem Zingh Maix fai yiem? Yiem ziangh lorh, laih yiem ziangh lorh. Mv baac yie mbuo gorngv ndau wuov, yie mbuo jiu-baang gorngv ndau wuov hnangv gorngv taux naaiv Valentine naaic hnangv jangx aengx ganh nyungc deix naaiv yie mbuo gorngv yie mbuo tiuv benx lomh nzoih taaih nyei. Yie mbuo gorngv lomh nzoih taaih. Auv taaih nqox, nqox yaac taaih auv. Gorngv waac mienh yaac meih taaih yie, yie taaih meih. Maiv zoux doqc bun meih, maiv zoux doqc bun yie, maiv mingh zoux, i dauh mingh zoux haaix nyungc la'haaix naaic, mbuo zuqc meih maiv taaih yie, yie maiv taaih meih. Yie mbuo gorngv, o, ih hnoi se benx lomh nzoih taaih nyei hnoi, benx Valentine, yie mbuo benx lomh nzoih taaih nor laah. Maiv baac zuqc longx norm hnoi oc. Longx nyei, gaux gaeqv longx nyei. Liuz, lengc jeiv yie yiem Taiv deic nor se a'hnoi nyei orqc, a'hnoi 14 hnangv nor mingh ndaangc yietc hnoi hnangv nor fih hnangv nyei orqc, a'hnoi mv baac duqv dorh jienv meih oix cuotv mingh hopv ga'fei liuz, lengc jeiv nyei aengx maaiz yietc dorv biangh oc bun meih, hinc hnamv oc bun meih. Liuz lengc jeiv nyei jangx liuz a'hnoi, a'hnoi hmuangx se a'hnoi nyei dorn ปัจฉิม, eix leiz se ปัจฉิม se ninh dorng high school oc, hnangv naaic nor aengx dorh jienv hmuangv doic mingh nyanc hnaangx oc, hnangv naaic nor aengx dorh jienv hmuangv doic mingh juangc jienv nyanc hnaangx se naaiv benx longx haic nyei qangx oc. Lomh nzoih taaih, lomh nzoih taaih, lomh nzoih taaih. Biei dauh duqv beuv nzengc nor, mienh muoz mbuo ni mbuo a'hnoi duqv mingh cuotv mingh zoux deix hnyouv lengc jeiv nyei oc, yiem naaiv Valentine i hmuangv duqv cuotv mingh nyanc hnaangx fai hnamv daaih ziex dauh gorngv yie mingh mangc oc, mangc deix ziex dauh nyei Facebook, buatc maaih ziex dauh ninh dorh jienv auv oc, dorh jienv auv oc, cuotv mingh lorz dorngx hopv ga'fei fai lorz dorngx nyanc hnaangx fai cuotv mingh nziaauc oc, longx haic, longx haic ga'kaeqv. Zeiz lorqc, yie yiem go deix mv baac se gorngv waac lauh nyei, mv baac fungx lamh taux 100 norm wuov mba'nziu siqv. Yie mbuo mv bun yie mbuo nungc line oc, yie mbuo nungc line mv zeiz nungc ndau wuov Messenger nyei, se daaih yie mbuo nungc line laaix, nungc wuov Meet laaix. Naaiv, o, hungh hec duqv fungx mba'nziu. Ninh gorngv mba'nziu buangv nzengc naaiv hnangv nor laeh. Ga'kaeqv bun ninh mbuo bieqc naaiv, ih zanc bieqc naaiv mangc dienx taaih naaiv buatc ninh mbuo hmien, buatc ninh mbuo fungx duqv mba'nziu, ninh mbuo mv haih fungx fangx bieqc fai yiem naaiv mbuo pou-tong nor mbuo haih fungx fangx, mbuo fangx mbuo mingh cuotv mingh nziaauc fai mbuo haih fungx mbuo nyei fangx bieqc naaiv nyei. Haih fungx oc laah, nduov wuov comment naaiv hnamv daaih mv maaih fungx fangx, benx sticker, benx sticker, mv maaih fangx bun duqv bieqc naaiv. Hnangv nor fungx mba'nziu naaiv, nqa'haav yie manc-manc zoux daaih naaiv bun fungx fangx duqv maah. Zuqc mbuo Facebook zoux mbuo haih zoux. Deix nyei mbuo haih fungx fangx fai, mv baac gorngv mv duqv fangx mv baac hnyouv fungx deix sticker, fungx deix mba'nziu oc, lauh deix mv duqv fungx mba'nziu hnangv naaiv lengc jeiv nyei oc. Ih hnoi yiem Meiv Guoqv se Valentine mbuo a'hnoi oc, yiem Taiv deic mv bung Asia bung se a'hnoi oc benx Valentine. Hnangv nor mbuo zatv deix mba'nziu fungx bun doic oc. Tin-Hungh hnamv mbuo nor mbuo yaac zuqc laanh hnamv laanh liuz gauh longc jienv nyei, nqox hnamv auv, auv hnamv nqox oc. Hnangv nor naaiv se benx Valentine nyei eix leiz i hmuangv nyei hnamv dongh laanh hinc bun laanh oc. Hnangv nor naaiv mienh muoz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv yiem naaiv leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc yiem Taiv deic mv bung, mv baac yiem huaav Meiv Guoqv bung naaiv se benx leiz-baaix hmz lungh muonz zanc oc, leiz-baaix hmz lungh muonz zanc. Hnangv nor mbuo aengx nzuonx daaih yiem naaiv 2 hlaax oc, 2 hlaax 15, 2025 a'hneiv zipv mbuo oc. Mv gunv yiem Asia, Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Faa^lang^se, Canada fai norm-norm guoqv oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, mbuo aengx juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz aeqv, mv deix camv nor mbuo ziouc se yiem jienv oc siec diuh wangc siangx nyei ndiouh, mv baac yiem da'feix diuh ndiouh gorngv taux gong-bou, lengc jeiv nyei oc, Yiem ih hnoi mbuo oix daaih mangc taux gorngv m'sieqv dorn nyei gong-bou fai zoux auv nyei gong-bou fai orqc, mangc gaax m'sieqv dorn nyei gong-bou fai auv nyei gong-bou, dongh ninh mbuo oix zuqc ndongx nyei muoc, oix zuqc daapc nyei heh naaic maaih deix hnyungv gong-bou orqc. Hnangv naaic nor mbuo hnamv jienv gorngv ih hnoi juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix jauv-louc longx haic gauh kaeqv. Jiex daaih wuov m'jangc dorn zoux nqox wuov deix muangx liuz nor, hnangv nor zoux nyei haah? Meih zoux, meih daapc meih heh ndongx meih muoc nyei haah? O, daapc nyei laah, heh zuqc daapc, cuotv ga'ndau mv daapc heh nor zaux mun haaix nyungc. Gorngv nziaauc taux laah, zeiz laah, mbuo m'jangc dorn daaih zuqc zoux mbuo nyei buonc. Liuz nor, m'sieqv dorn mv baac maaih ninh mbuo nyei buonc. Yie hnamv daaih mbuo dienx taaih nyei mienh ziex dauh hnangv naaic nor, yie hnamv daaih muangx liuz orqc, benx zaeng gorngv duqv longx yaac duqv longx liuz mbuo dorh mingh ei jienv zoux fai hnangv gorngv muangx jienv fai mv ei nzengc, ei deix manc-manc manc-manc zoux jienv ganh guenx jienv mingh laaix nor gauh longx lorqc orqc, mienh muoz. Se gorngv muangx liuz zanc-naaic mv zorqv daaih loc, mv zorqv daaih nongc mbuo yiem hmuangv doic naaic ninh mv cuotv biangh mv cuotv biouv nyei, zoux bun mbuo guangc ziangh hoc mv haih dengv orqc, mv haih ceix mbuo, mv haih bun mbuo hmuangv doic longx faaux nyei hnangv naaic nor, mv muangx hnangv naaic nor orqc, hnangv naaic nor. Laah naaiv ziouc bun wuov ninh gorngv ninh m'jangc dorn mv dorh ninh mingh haaix ndau nor, ninh haiz qiex jiez nyei. Ninh dorh ninh m'jangc dorn mingh nyanc deix ndau wuov mbuonv oc, ninh gorngv ก๋วยเตี๋ยว fai mbuonv, ninh gorngv m'jangc dorn mv dorh ninh mingh haaix. Weic zuqc meih mv bun meih m'jangc dorn muangx nor maah, meih m'jangc dorn muangx nor dorh mingh aqv lorqc. Naaiv dauh dorc Amanda oc, Amanda Phan ninh gorngv Happy Valentine Day oc, to bun fin-saeng, bun mbuo yietc zungv dauh dauh oc, hnangv naaic nor aengx bun taux m'sieqv dorn oc, hnangv naaic nor. Ndau wuov bun ninh gorngv benx ninh m'jangc dorn nyei cuotv seix hnoi nor, 14 norm hnoi. Oix zuqc norm lengc jeiv haic nyei hnoi naaic. Fih hnangv nyei, yaac fih hnangv nyei oc, dorh wuov Jiem Fin gorngv, ninh gorngv, yie laengz zingh Tin-Hungh oc, ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng mbuo oc nor. Fih hnangv nyei aengx maaih samv dauh nyei duqv fungx mba'nziu, duqv fungx biangh oc, duqv zatv mbu'ndongx nyei zatv mba'nziu daaih oc, laanh zuiz hnamv oc, Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo muoz-doic mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei yietc biauv mienh mbuo yaac laanh hnamv laanh liuz gauh longc jienv nyei yiem naaiv dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv ih hnoi gorngv taux hmuangv doic gu'nyuoz auv hnamv nqox, nqox hnamv auv nyei hnamv oc. Hnangv naaic nor mbuo mbenc ziangx fai mbenc ziangx nor mbuo juix norm qangx oc bun fin-saeng dorh jienv mbuo daux gaux liuz aengx jiez gorn oc, jiez gorn mangc gaax ih hnoi oix muangx gaax wuov m'sieqv dorn nyei oc, m'sieqv dorn nyei gong-bou, auv nyei gong-bou naaic maaih deix hnyouv oix muangx haic gorngv. Jiez gorn meih tengx daux gaux fai mv daux gaux, meih zuqc tengx daux gaux dangh maah. Bun fin-saeng oc, bun fin-saeng mbuo daux gaux. Jiez gorn oc. Ndaangc mbuo jiez gorn laai aac, yie buatc meih yietc dauh haih hinc lorz qangx hinc hnamv bun aa meih wuov nyei, maaih longx haic nyei nyungc zeiv hinc hnamv bun mbuo nyei auv. Liuz yaac aengx maaih buonc dorh jienv fu'jueiv caux jienv mbuo fu-sux. Nor mbuo buatc meih zoux loc ziux fangx cuotv gengh longx haic. Ih hnoi se benx Meiv Guoqv benx wuov lengc jeiv nyei hnoi, janx yiem ndau jauv-hlen haaix ndau maaic biangh buangv nzengc, souv jienv jauv-hlen maaic biangh buangv nzengc. Mv baac haih bun mbuo jangx taux gorngv zien-zien mbuo horpc zuqc ndau wuov lorz qangx hinc hnamv bun mbuo nyei cai-doix maac nyei, mv zeiz yietc hnyangx dorh norm hnoi daaih longc jienv hnangv. Mbuo horpc zuqc ndau wuov longc jienv nyei, mv baac longc dongh norm hnoi nor mbuo zoux daaih aengx gauh lengc jeiv deix wuov nyungc. Longc hnyouv dongh wuov mienh muoz duqv zoux wuov deix. Ih zanc yie buatc maaih deix mienh gorngv taux ninh mbuo oix zoux mv baac ninh mbuo mv haih zoux, ninh mbuo zoux mv duqv fai ninh mbuo mv mbienc. Mbuo mv zuqc dorh ndau wuov mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox mingh nyanc hnaangx fai zoux haaix nyungc lengc jeiv nyei, mbuo yiem biauv zoux nyungc baav dongh mbuo haih zoux bun nyei yaac longx nyei. Mbuo haih zouv donx baav kuv nyei hnaangx bun nyanc yaac longx nyei. Gorngv joux baav lengc jeiv nyei waac orn hnyouv ninh mbuo yaac longx nyei. Da'faanh mbuo lorz qangx hinc hnamv bun mbuo nyei cai-doix yiem mv norm qangx nor se benx lengc jeiv deix nyei bun ninh mbuo mv dungx ba'laqc loz haic. Mbuo nyei jeiv haih gox jienv mingh duqv nyei, mv baac mbuo nyei hnamv naaic mv zuqc ba'laqc loz haic nyungc. Ok, nor mbuo gapv hnyouv ndau wuov juix norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh oc. Yie mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc norm leiz-baaix jiex yietc norm leiz-baaix, yie mbuo gengh duqv Ziouv Tin-Hungh ganh nyei m'zing mangc jienv yie mbuo, duqv Ziouv nyei hnamv dongh zinh ndaangc Ziouv Tin-Hungh ganh hietv hnyouv yie mbuo baamh mienh ndaangc meih zeix lungh zeix ndau, meih zeix yie mbuo daaih, meih yaac hnamv yie mbuo mv dingh liouh yiem jiez gorn daaih taux ih zanc. Mv maaih Ging-Sou gorngv mv maaih haaix nyungc haih tiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun Ziouv maiv hnamv yie mbuo. Mv gunv yie mbuo baamz zuiz ndongc haaix camv, yie mbuo ndongc haaix waaic, da'faanh yie mbuo ziepc zuoqv nyei nyiemc yie mbuo nyei zuiz, Ziouv Tin-Hungh yaac guangc zuiz bun yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh duqv yiem Meiv Guoqv deic-bung duqv dingc benx hnamv nyei hnoi yiem 2 hlaax 14, jiez gorn daaih taux ih zanc daaih duqv ziex baeqv hnyangx aqv. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh bun ih hnoi yiem Meiv Guoqv nyei a'hnoi, yiem ganh norm guoqv nyei cai-doix maaih deix duqv lorz qangx hinc hnamv bun ninh mbuo nyei gorngv-waac mienh fai ninh mbuo nyei auv-jueiv fai ninh mbuo nyei m'jangc dorn, dongh duqv zoux wuov deix longx haic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo haih zoux duqv. Dongh mv duqv zoux wuov deix yaac mv dungx bun ninh mbuo ndortv hnyouv, bun ninh mbuo jangx jienv gorngv ninh mbuo nyei cai-doix se benx lengc jeiv haic nyei yietc dauh mienh, yietc laanh mienh dongh Tin-Hungh zeix daaih puix ninh mbuo nyei jaa, puix ninh mbuo nyei seix yiem mv norm baamh gen. Ziouv aac, dongh wuov zungv mv maaih jaa wuov deix fai benx ndoqc ndoqc nyei, benx guaav wuov deix fai benx auv-guaav nqox-guaav, auv-leih nqox-leih wuov deix, fai oix dorng jaa yaac mv haih duqv qangx dorng jaa, oix longc auv longc nqox yaac mv haih lorz mv duqv mienh nqemh mbuo fai weic haaix nyungc. Mv norm hnoi se maaih lungh ndiev mienh maaih deix njien-youh orn-lorqc haic, juangc jienv hinc hnamv bun doic. Maaih deix mienh zungv haiz kouv gau. Taux mv norm hnoi weic dorng gau jaa, yie nyei auv yie nyei nqox zoux bun yie ndongc naaiv mun, ndongc naaiv kouv, ndongc naaiv waaic. Yie yietc seix zuqc doh naanc weic dorng jaa, dorng gau jaa mv benx. Maaih ziex nyungc zoux bun yie mbuo baamh mienh yiem mv norm hnoi, mv norm ziangh hoc haih orn-lorqc nyei jiex duqv. Maaih deix zungv haiz aqc kouv gau, zungv mv oix jangx taux yaac mv oix nzamc taux. Mv gunv hnangv haaix nor, Ziouv Tin-Hungh aac, meih se dongh ceix hnamv nyei Tin-Hungh. Mv gunv yie mbuo nyei hnyouv ndongc haaix waaic, yie mbuo hnyouv ndongc haaix longx, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun yie mbuo juangc jienv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, juangc jienv haih zipv Tin-Hungh juix njiec bun yie mbuo nyei hnamv, zipv bieqc yie mbuo nyei maengc daaih, bun yie mbuo haih dorh daaih longc njang-laangc Ziouv Tin-Hungh yiem yie mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei ziangh maengc. Se gorngv yie mbuo benx dorng jaa mienh, yaac bun yie mbuo haih hinc dorng jaa kuv fangx zeiv, bun mienh camv buatc Ziouv Yesu oc. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo oix borqv jienv hoqc taux m'sieqv dorn benx auv nyei mienh ndongx nyei muoc caux daapc nyei heh, maaih mbu'ziex nyungc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo oc, tengx jienv bun yie mbuo haih benx Ziouv nyei horqc saeng, haih duqv zipv Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Jiex daaih mbuo dorh nduov wuov mba'mborng mingh mborqv nqox, duqv camv nzunc haic aqv, ndongc haaix yaac i buo nzunc. Nor mbuo dorh daaih gorngv deix taux nduov wuov auv daapc nyei heh, nduov wuov nyei auv ndongx nyei muoc, mbuo caux jienv mienh muoz-doic juangc jienv mangc oc. Mangc gaax nduov wuov Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo. Zien-zien nor mbuo ganh mbuo mv haih zoux haaix nyungc lorqc, mbuo bangc nduov wuov Tin-Hungh nyei za'eix njaaux mbuo, dorh mbuo hnangv. Ih ndorm Meiv Guoqv nyei ziangh hoc se lungh muonz zanc mbuo yiem Taiv Guoqv, yiem ganh norm guoqv se benx lungh ndorm aqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun meih mbuo dongh loc bieqc daaih guenx wuov deix. Laengz zingh meih mbuo maaih noic nyei aengx zuov ih ndorm zaih ziangh hoc yietc norm ziangh hoc se weic meih mbuo zoux puix yie. Laengz zingh camv bun taux mbuo yietc zungv. Yiem naaiv yie dorh mbuo daaih mangc taux dongh wuov mbuo duqv jiez gorn hoqc siec diuh hmuangv doic wangc siangx ndiouh, fai dongh wuov qiemx zuqc haic nyei ndiouh. Gorngv mbuo mangc mv deix ndiouh naaiv, mienh muoz-doic, yie dorh mbuo daaih mangc nzunc. Mv deix siec diuh ndiouh naaiv mbuo zorqv cuotv yietc diuh ndiouh liuz, zoux bun mbuo nyei jaa za'gengh hei njiec. Yietc diuh ndiouh mbuo yaac mv haih zorqv cuotv mv duqv. Kungx dongh mv deix siec diuh ndiouh mbuo qiemx zuqc hnangv fai corc maaih gauh camv, mv baac mv deix se benx longc jienv haic nyei yietc nyeic dongh wuov benx wuonv nyei gorn-ndoqv caengx mbuo nyei jaa. Yie dorh mbuo jiez gorn mangc taux longc jienv jiex daauh diuh ndiouh se benx sienx fim. Mbuo duqv longc yietc hlaax nyieqc nyei dorngx hoqc taux sienx fim nyei jauv. hmuangv doic i hmuangv sienx fim mv doix haih maaih haaix nyungc la'nyauv bun mbuo. Liuz mbuo yaac longc yietc hlaax nyei dorngx, aav lamh deix maaih yietc hlaax nyei dorngx, ndau wuov nyei bieqc hnyouv taux hnamv caux taaih yiem i hmuangv gu'nyuoz. Mbuo haih juangc sienx fim nyei, domh nzoih sienx, benx sienx Tin-Hungh mienh, juangc buonv Ging-Sou, longc juangc norm leiz-baaix dorngh mingh juangc dauh Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh buoqc zaangc. Mv baac se gorngv mbuo hnamv doic nyei jauv, taaih doic nyei jauv mv horpc liuz, mv gunv mbuo juangc sienx fim, mv baac la'nyauv nyei jauv ninh zungv camv gau, mv zeiz hungh hec. Jiex daaih mbuo aengx hoqc taux jiu tong. Jiu tong ndongc haaix longc jienv Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix m'jangc m'sieqv nyei nqorngv-famv, mbuo hnangv haaix nor jiu tong, mbuo longc haaix nyungc za'eix jiu tong doic, bun doic haih bieqc hnyouv, bun doic haih zieqv duqv gorngv mbuo za'gengh ndau wuov zien hnamv ninh mbuo. Mbuo mangc taux ndau wuov nyei jiu tong nyei waac-hnamv, mbuo duqv mangc taux ndau wuov nyei camv diuh, camv nyungc waac-hnamv bun taux hmuangv doic gu'nyuoz. Mbuo longc ziangh hoc yietc hlaax nyei dorngx mangc taux ndau wuov jiu tong nyei jauv. Liuz da'feix diuh ndiouh mbuo daaih juangc jienv mangc taux se gong-bou. Gong-bou yaac duqv dorh mbuo mangc jangv nyei, mangc taux domh gong-bou, hlo nyei gong-bou bieqc muonc taux hmuangv doic gu'nyuoz. Liuz mbuo mangc taux nqox nyei ndongx nyei muoc, nqox nyei gong-bou, nqox daapc nyei heh, mbuo longc i buo norm leiz-baaix mangc ziangx mi'aqv. Jiex daaih mbuo borqv jienv mangc taux ndau wuov m'sieqv dorn fai benx auv nyei mienh nyei gong-bou. Deix gong-bou naaiv, se gorngv mbuo maaih ndau wuov jiu tong, mbuo laanh hnamv laanh, mbuo juangc sienx fim mv baac mbuo mangc gong-bou, nqox nyei gong-bou nqox yaac mv liuc leiz, auv nyei gong-bou auv yaac mv liuc leiz, meih guangc bun yie, yie guangc bun meih. Mbuo hnamv daaih mbuo nyei hmuangv doic longx nyei fai, horpc fim dongh eix nyei fai, maaih ndau wuov longx nyei jauv ceix bun doic nyei fai? Meih nyei gong horpc zuqc zoux meih yaac mv zoux, yie nyei gong yie horpc zoux yie yaac mv zoux, yie puotv bun meih, meih puotv bun yie. Dongh naaiv daan gong-bou ganh hnangv yiem biauv zong hmuangv doic gu'nyuoz zungv haih maaih fih nzaeng fih caengx zoux bun mbuo ndortv hnyouv, zoux bun mbuo mun hnyouv, zoux bun mbuo mv maaih noic bun doic. Ndau wuov nyei gong-bou nyei jauv yaac benx longc jienv haic. Hnangv nor yie cingx daaih dorh mbuo daaih mangc taux ndau wuov mv diuh ndiouh. Mbuo mangc da'feix diuh ndiouh ziangx liuz, jiex mingh mbuo aengx mangc wuov deix buo diuh ndiouh nqa'haav laai, se benx bun jaiv nyei la'nyauv sic. Liuz mbuo aengx mangc taux zinh nyaanh nyei jauv yiem hmuangv doic gu'nyuoz mbuo hnangv nor liuc leiz taux zinh nyaanh. Liuz setv mueiz se yietc kang longc jienv jiex se hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux laanh guangc zuiz bun laanh. Baac naaic maaih lauh nyei mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux naaic. Nor ndau wuov nyei mbuo mangc gong-bou nyei buonc se lengc jeiv nyei. Ih ndorm yie dorh mbuo daaih mangc taux auv nyei mienh, benx auv nyei mienh, zoux auv nyei mienh, oix zuqc ndongx nyei muoc caux daapc nyei heh. Auv maaih auv nyei muoc qiemx zuqc ndongx. Auv, benx auv nyei mienh mv dungx mingh caangv nqox nyei muoc ndongx. Hnangv benx nqox nyei mienh mv haih mingh zorqv auv nyei muoc ndongx. Ndongx daaih mv benx mangc. Mbuo m'jangc dorn zorqv m'sieqv dorn nyei muoc daaih ndongx jienv ninh mv benx mangc. M'sieqv dorn fih hnangv nyei, mv ndongx mbuo nyei m'sieqv dorn nyei muoc, guaih mingh zorqv m'jangc dorn nyei muoc daaih zaaux jienv mbuo nyei m'nqorngv yaac mv benx mangc. Eix leiz se mbuo m'sieqv dorn, Tin-Hungh zeix mbuo daaih lengc jeiv nyei benx m'sieqv dorn, maaih m'sieqv dorn nyei sin, maaih m'sieqv dorn nyei hmien mueic, maaih m'sieqv dorn nyei fangx zeiv, maaih m'sieqv dorn nyei eix leiz, maaih m'sieqv dorn nyei fiem-fingx. Aeqv, mbuo oix mingh tiuv zoux benx m'jangc dorn nyei, mingh zuotc m'jangc dorn nyei, mingh zorqv m'jangc dorn nyei ndau wuov muoc daaih ndongx, naaic ninh gengh maiv zuangv dongh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv mbenc daaih bun mbuo nyei za'eix. Naaiv benx yietc nyungc mbuo baamh mienh tiuv camv haic. Mbuo baamh mienh gengh tiuv mv deix jauv camv, benx m'jangc dorn yaac oix mingh tiuv benx m'sieqv dorn, benx m'sieqv dorn yaac oix mingh tiuv benx m'jangc dorn. Naaiv benx yietc nyungc dongh wuov zoux lunc zoux la'nyauv mbuo ganh baamh mienh. Hnangv naaic benx auv nyei mienh mbuo zuqc ndongx auv nyei muoc. Haaix zanc daaih hnangv nqox nor, se gorngv meih mv oix ndau wuov ndongx benx auv nyei muoc, maiv dungx dorng jaa. Meih mv dungx dorng jaa, meih ndau wuov daanh sin yiem nor, meih yietc liuz mv zuqc ndongx norm muoc. Mv baac haaix zanc mbuo yietv dingc hnyouv dorng jienv jaa liuz, mv norm muoc daaih zaaux jienv meih nyei m'nqorngv mi'aqv. Mv norm muoc daaih zaaux jienv meih nyei m'nqorngv mi'aqv. Meih ndaam norm mengh gorngv meih benx auv nyei mienh mi'aqv. Dongh wuov zoux cing-jaa gitv huon hnoi, cing-jaa zoux cing-jaa gitv huon hnoi, ndau wuov mbenc cing-jaa hnaangx nyei hnoi ziangx liuz, auv nyei muoc daaih zaaux jienv meih nyei m'nqorngv mi'aqv. Meih oix yaac daaih benx meih nyei, meih mv oix yaac daaih zaaux jienv meih nyei m'nqorngv aqv. Naaiv se benx yietc nyungc dongh wuov mbuo mv gaengh dorng jaa nyei mienh haiz liuz nor oix zuqc hnamv longx, za'gengh oix zuqc longx, hnamv longx, corngh longx nyei taux zorng-mbenc mbuo ganh nyei hnyouv, zorng-mbenc mbuo ganh nyei nqorngv-famv, zorng-mbenc mbuo ganh nyei maengc ndaangc mbuo ndau wuov dorng jaa. Ndongc jienv auv nyei muoc, muoc se zaaux m'nqorngv. M'nqorngv se benx hoqc hiuv nyei jauv. M'nqorngv se benx zipv lorz cong-mengh. M'nqorngv se benx mingh ndau wuov longc wuonh zaang. Oix zuqc maaih m'nqorngv hnamv, m'nqorngv samx, m'nqorngv buih, m'nqorngv daav za'eix, m'nqorngv tengx jienv bun dunx camv nyungc nyei. Hnangv naaic, muoc se beiv taux longc cong-mengh nyei jauv, longc wuonh zaang, longc hoqc hiuv nyei jauv, se mbuo dorh daaih beiv taux muoc. Jiex mingh, auv oix zuqc daapc auv nyei heh. Daapc auv nyei heh maaih eix leiz taux gorngv mv zeiz ndongc jienv muoc hnangv. Mbuo ndau wuov nyei mv laengz zoux haaix nyungc aqv. Zipv mv norm mengh yie zoux auv mi'aqv, mv baac maiv zoux auv nyei gong. Daapc auv nyei heh se beiv taux gorngv nquaqv jiez sin daaih mingh liuc leiz auv nyei gong aqv. Muoc mbuo duqv ndongc jienv aqv, mengh mbuo duqv zipv daaih, mbuo duqv ndaam mv norm mengh benx auv mi'aqv. Mbuo oix zuqc daapc jienv mbuo zoux auv nyei mienh nyei heh. Daapc jienv heh liuz mbuo cingx daaih haih mingh zoux gong duqv, haih mingh nyiex ga'naaiv duqv, haih mingh caaiv njimv duqv, haih mingh caaiv wuom-baamh ndorngh duqv, haih mingh ziex norm dorngx, jauv go nyei dorngx, la'hlopv nyei dorngx, jauv cou nyei dorngx mbuo cingx daaih haih mingh duqv. Hnangv naaic laanh laanh benx auv nyei mienh zungv duqv muoc ndongc jienv. Muoc, auv nyei muoc, aav dangh mbuo mangc deix taux ndau wuov maaih haaix nyungc muoc oix zuqc ndau wuov ndongc. Mv zuqc naaiv mbuo gorngv deix borqv jienv taux ndau wuov heh, auv nyei heh. Mbuo mv haih ndongc jienv muoc liuz hnangv mbuo mv laengz daapc heh, maiv haih. Se gorngv mbuo kungx ndongc muoc hnangv mv laengz daapc heh, mv dungx ndau wuov nyei zipv mv norm mengh gauh longx, weic zuqc ninh zoux daaih mv nzoih, ninh zoux daaih maiv ei yietc nyeic, ninh zoux daaih mv maaih ndau wuov, maiv zuangv yaac mv doix dongh wuov mbuo horpc zuqc benx nyei mienh. Hnangv naaic, benx auv nyei mienh maaih auv nyei heh, oix zuqc daapc ndau wuov nyei, oix zuqc daapc nzoih i laengz heh oc. Mv baac benx auv nyei mienh maaih deix laengz benx auv hnangv, mv laengz daapc heh, mv laengz daapc benx auv mienh nyei heh. Ndau wuov nyei, maaih deix a'hneiv nyei daapc, buangv hnyouv buangv eix nyei, a'hneiv haic Tin-Hungh zeix yie daaih bun yie maaih buonc dorng jaa, yie duqv dorng jienv jaa caux yie nyei m'jangc dorn, yie oix maaih buonc dengv ninh, yie oix maaih buonc caux ninh juangc jienv ndau wuov dorng jaa puix seix, juangc jienv njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh, juangc jienv njang-laangc Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Tin-Hungh zeix yie benx m'sieqv dorn, yie a'hneiv duqv benx m'sieqv dorn. Yie maiv ndau wuov ndortv hnyouv benx m'sieqv dorn. Yie maiv guaix Tin-Hungh zeix yie benx m'sieqv dorn. Mv gunv benx m'sieqv dorn maaih ziex nyungc mau bun yie, maaih ziex nyungc mv mbienc bun yie, maaih ziex nyungc dongh wuov yie maiv haih zoux mv duqv, mv baac yie maiv guaix naaic. Yie a'hneiv buangv hnyouv Tin-Hungh zeix yie benx m'sieqv dorn, yaac aengx bun qangx yie maaih buonc duqv dorng jaa. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn benx m'sieqv dorn mv baac maiv duqv qangx dorng jaa. Maaih deix oix dorng jaa yaac lorz mv duqv nqox longc. Maaih deix mbuo oix longc mienh, mienh maiv oix longc mbuo. Yiem gau benx sieqv gox yaac maaih. Mv gunv hnangv haaix nor, mbuo duqv benx jienv auv, mbuo oix maaih buonc laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun mbuo cuotv seix daaih maaih mbuo nyei mienh seix, maaih mbuo nyei jaa. Mbuo muoc duqv ndau wuov zaaux jienv mbuo nyei m'nqorngv, mbuo nyei heh, mbuo laengz daapc. Mbuo haih mbuox Ziouv Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, yie nyei heh maaih deix nziex yie ba'laqc hlo haic bun yie fai ba'laqc faix haic bun yie fai, mv gunv hnangv haaix nor yie nyei qaqv zoqc haic fai, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie haih ziepc zuoqv nyei ndongx yie zoux auv nyei muoc, haih ziepc zuoqv hnyouv nyei daapc yie zoux auv nyei heh. bun yie zoux nyei, bun mienh buatc gorngv yie naaiv Ziouv Yesu nyei buoz-dauh, Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix yie daaih, yaac aengx bun qangx bun buonc yie hnangv nor. Maaih deix laengz daapc nduqc jieqv heh hnangv, mv laengz daapc nzengc. Maaih deix a'hneiv nyei daapc jienv mbuo nyei heh, maaih deix maiv laengz daapc, laengz ndongx muonc hnangv, maiv laengz daapc. Maaih deix m'sieqv dorn za'gengh hnangv nor. Ninh mbuo dorng jaa daaih, ninh mbuo ndo wuov nyei laengz benx auv hnangv. Ninh mbuo maiv buoz zaux, maiv oix ndorn, maiv oix zoux la'hlopv, maiv oix cuotv hanc, oix bun nqox maaih buonc liuc leiz bun ninh mbuo. Gong-bou hniev mingh cingv mienh zoux. Gong-bou aqc la'hlopv nyei gong mv dungx bun yie zoux. Cingv mienh zoux, cingv bou zoux. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn hnangv nor. Ninh mbuo gengh laengz ndongx mueic nyei, ninh mbuo mv laengz daapc ninh mbuo benx auv nyei heh. Naaiv benx yietc nyungc se gorngv mbuo zaah mangc lungh ndiev nyei jauv, za'gengh maaih m'sieqv dorn hnangv nor aeqv, zoux bun dorng jaa nyei jauv la'nyauv yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie bun deix fangx mbuo mangc naaiv. Maaih deix m'sieqv dorn hnangv nor ziangh ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ninh mbuo daapc i go heh. Mangc ndo wuov zaaix bung, maaih jieqv aeqv, daapc jienv ndo wuov nzueic nyei, ndo wuov maaih ndo wuov nyei yietc nyeic nyei sung laamz nyei, hnangv wuov maaih gong-mengh nyei mienh, benx zoux gong nyei mienh. Maaih jieqv aeqv, mingh daapc a'nziaauc nyei heh. Maaih jieqv mingh daapc a'nziaauc nyei heh, benx jienv auv aqv, mv baac corc zoux fu'jueiv nyei sic. Benx jienv auv aqv, mv baac corc nzengc oix mingh zoux sieqv. Maaih jienv nqox aqv, mv baac yaac oix zorng ganh daaih hnangv sieqv dorn nor. Benx jienv auv aqv, mv baac corc nzengc mingh zoux sieqv dorn nyei sic. Maiv zuangv yietc deix, hnangv mbuo mangc mbiaauc bung fangx. Maaih jieqv heh daapc daaih mingh saa-liangx nzueic, bun mienh mangc gorngv, O, mbuo nzueic haic. Maaih jieqv zaux aeqv, mingh ndouh saaix, mingh ceux nyienz a'nziaauc. Hnangv nor maaih deix dorng jaa daaih mv ziangh zien dorng jaa, benx ndo wuov zoux a'nziaauc nyei jauv hnangv. Maaih deix m'sieqv dorn dorng jaa naaic mv za'gengh ziangh zien zoux. Mbuo mangc maaih ziex dauh m'sieqv dorn zoux sic daaih yietc aav yaac mv puix benx auv nyei mienh, yietc deix yaac mv puix dorng jaa nyei mienh. Zoux sic daaih mv benx mangc yaac aav mv zuangv yietc deix. Maaih deix yaac zoux duqv longx gau lorqc, maaih deix gengh zoux duqv longx gau. Yie aengx bun mbuo mangc deix fangx naaiv. Se gorngv haaix dauh m'sieqv dorn ninh laengz ndongc muoc zipv mv norm mengh gorngv yie benx zoux auv mienh hnangv, mv laengz daapc heh, mbuo nyei heh naaic ndongc haaix longc jienv bun mbuo. Mbuo mangc dongh mv deix i dauh m'sieqv dorn ninh mbuo ndo wuov nyei saaix naaiv benx lungh ndiev nyei saaix mangc gaax, haaix ndo wuov nyei haaix dauh gauh liouc. Meih dorh ndo wuov nyei naaiv hlieqv-biaav daaih coqv yie nyei dorngx, yie se gorngv meih coqv zuqc yie ndaangc nor, meih duqv ndo wuov, meih hingh. Se gorngv yie coqv zuqc meih ndaangc nor, yie hingh, meih suei. Ninh mbuo hnangv nor saauv jienv mingh, haaix dauh coqv zuqc haaix dauh nyei sin mbu'ziex nzunc wuov ei wuov ziangh hoc wuov. Mangc wuov zaaix bung wuov dauh, ninh suei weic haaix diuc? Weic ninh nyei heh ndutv. Mbiaauc bung wuov dauh ninh nyei heh daapc longx nyatv longx nyei, ninh nyei heh mv ndutv, ninh mv zuqc suei, ninh souv duqv wuonv, ninh caaiv nyei dorngx caaiv duqv dingc. Zaaix bung wuov dauh heh ndutv mingh, maaih jieqv heh ndutv mingh, maaih nduqc jieqv heh hnangv. Za'naaic maiv haih zaangv sin aqv. Zuqc ganh dauh nyei biaav daaih coqv zuqc mbuo liuz aeqv, mbuo suei mi'aqv. Ninh suei weic ninh nyei maaih yietc jieqv heh hnangv ndutv mingh. Zoux auv nyei mienh fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo kungx daapc nduqc jieqv heh hnangv, mbuo hnangv haaix nor haih mingh liuc leiz duqv gong-bou, dongh wuov ninh mbuo daapc nzoih heh longx nyei, daapc heh wuonv nyei wuov, mbuo hnangv nor haih mingh caux ninh mbuo ndouh saaix duqv? Mbuo hnangv nor mingh caux ninh mbuo baeng mbaih nyei zoux gong duqv? Maiv haih aqv. Ih jaax hnoi m'sieqv dorn dorng jaa daaih maaih deix hnangv nor. Ih zanc mv dauh m'sieqv dorn se mv zeiz baac baac lorqc, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv ninh ganh mv nyatv longx ninh nyei heh, liuz ninh nyei heh ndutv mingh hnangv, weic laaix ninh nyei heh ndutv hnangv, ninh zuqc suei weic hnangv nor. Mv baac maaih ziex dauh m'sieqv dorn za'gengh baac baac ni, mv za'gengh longc hnyouv zoux, ndau wuov nyei zoux a'nziaauc. Dorng jaa nyei jauv maiv zeiz zoux a'nziaauc. Mv zeiz hnangv mbuo nyienz ndou-saaix a'nziaauc nor. Ninh gengh benx ziangh zien nyei sic. Dorh mbuo daaih mangc taux pou-tong m'sieqv dorn zuqc ndongx nyei muoc. Mv zeiz hungh hec lorqc, ndau wuov nyei yie hiuv nyei, mbuo dorng jaa nyei jauv naaiv gengh mv zeiz hungh hec. Benx auv nyei mienh oix zuqc ndongx auv nyei muoc. Auv nyei muoc maaih deix kuh ndongx nyei. Maaih deix kuh ndongx gau, ndau wuov nyei ndongx jienv jangv horpc mbuo nyei m'nqorngv, ninh mv ba'laqc ndau wuov nyei zietc, ninh mv ba'laqc fong jiex ndaangc, hnangv m'jangc dorn nyei muoc nor. Se gorngv ba'laqc fong jiex ndaangc hnangv nor, ninh haih ndutv siepv, njaaux buonc ninh yaac haih ndau wuov buonc mingh mi'aqv, ndutv mi'aqv. Ndau wuov nyei mbuo yietv ndoqv m'nqorngv ninh za'naaic ndortv mi'aqv. Fong nyei muoc hnangv nor. Zietc nyei muoc zaaux jienv mbuo nor, haih laanh dangv jienv bun ndau wuov, bun nziaamv haih tiux aqc duqv jiex mingh jiex daaih yiem mbuo nyei m'nqorngv gu'nyuoz liuz zoux bun mbuo m'nqorngv mun, zoux bun mbuo mungh longh, zoux bun mbuo kouv. Muoc ba'laqc zietc haic, ninh yaac mv tengx mbuo. Ba'laqc fong haic, ninh mv tengx mbuo. Hnangv naaic benx auv nyei mienh, dauh baav se muoc kuh ndongx nyei, mingh beiv taux mingh dorng jaa, dorng jienv jaa duqv ndau wuov nyei hmuangv doic zipv ninh, hmuangv doic a'hneiv ninh, ong-buoc maa-buoc, muoz-doic nzaaux doic zipv ninh, gong-bou mv dungx ba'laqc hniev bun ninh, zipv ninh benx yietc dauh ndau wuov hmuangv doic nyei mienh, mv zeiz benx yietc dauh bou bieqc daaih tengx ninh mbuo hnangv nor, zoux bun ninh mv kouv, zoux bun ninh nyei muoc kuh ndongx nyei. Dauh baav ndau wuov zoux auv nyei mienh muoc kuh ndongx nyei, mv baac maaih deix benx auv nyei mienh muoc mv benx ndongx yietc deix. Zaaux jienv mbuo hniev gau, hniev yaac hniev, yaac ndau wuov nyei naeqc jienv mbuo nyei m'nqorngv, zoux bun mbuo m'nqorngv mun, zoux bun mbuo butv cuotv ndau wuov mungh longh nyei baengc. Daan muoc ganh mv baac ninh haih zoux cuotv hnangv nor. Auv nyei gong-bou fih hnangv nyei. Caux domh mienh diex maac yiem nyei ziangh hoc, mbuo nyei ziangh maengc ganh nyungc, yietv mingh dorng jienv jaa, nqox maiv benx, domh mienh ndau wuov ong-buoc maa-buoc la'nyauv, ndau wuov nyei hmuangv doic ziex nyungc la'nyauv, gong-bou hniev camv jiex ndaangc, haaix nyungc gong-bou yaac paaiv bun mbuo, paaiv bun mbuo, paaiv bun mbuo. Hnangv naaic nor, dongh naaiv nyungc auv nyei mienh kouv aqv, ninh nyei muoc za'gengh hniev haic bun ninh aqv. Maaih deix muoc hnangv gorngv nor, ba'laqc hlo haic, mbuo maiv haih zoux mv duqv. Naaiv beiv taux gorngv, ndau wuov bun gong mbuo hlo gau, mbuo nyei qaqv mv gaux. Mv baac aapv mbuo mingh zoux weic zuqc mbuo benx mbuangz, mbuo benx auv, aapv mbuo mingh zoux, benx zoux auv nyei mienh ndongx muoc ba'laqc hlo jiex ndaangc. Maaih deix ba'laqc faix jiex ndaangc, ndau wuov nyei zoux hoic zoux kouv mbuo, zoux bun mbuo maiv haih zoux mingh deic ndortv hnyouv. Maaih deix hniev, muoc naaic mv zeiz norm-norm muoc kuh ndongx, maaih deix muoc naaic hniev gau. Hniev nyei muoc se beiv taux hniev haic nyei gong-bou. Hniev haic nyei gong-bou yiem biauv zong nyuoz mbuo zuqc liuc leiz, benx auv nyei mienh mv zeiz dauh dauh duqv longx. Maaih ziex dauh, bun hnoi haaix naaiv, mv gaengh lauh naaiv 12 hlaax, duqv mingh njaaux Ging-Sou yiem Hà Nội liuz mingh njaaux norm baav dorngx. Zungv maaih ziex dauh m'sieqv dorn daaih buangh gorngv taux nyiemv taux ninh mbuo mingh zoux mbuangz zuqc kouv nyei jauv. Gengh ndau wuov nyei gong-bou hniev yaac ninh mbuo, gong-bou heng yaac ninh mbuo, ndau wuov nyei zouv dungz siaaux uix jai uix dungz, liangx-ndeic nyei gong se mv maaih ndeic, mv baac maaih mbiauh, maaih mbiauh ndeic zuangx ga'naaiv lo haaix ziex nyungc daaih benx auv nyei gong, auv nyei gong. Ndau wuov nyei zoux lingh, maaih deix zoux lingh, maaih deix zuangx maeqc, maaih ziex nyungc ndau wuov nyei liangx-ndeic nyei gong camv zoqc daaih auv njiec buoz gauh camv, zoux bun ninh mbuo liemh maiv maaih ziangh hoc hitv kuonx. Maaih deix butv baengc daaih liemh maiv maaih ziangh hoc duqv ndau wuov nyei hitv bun ndau wuov buonv-sin haih henv wangc siangx deix. Hnangv naaic, yie hiuv nyei ziex dauh m'sieqv dorn mv zeiz hungh hec ndongc auv nyei muoc. Maaih dauh baav se muoc heng nyei. Muoc heng nyei se eix leiz se mbuo mv zuqc maaih gong-bou camv zoux, ndau wuov nyei nqox yaac bieqc hnyouv mbuo, nqox maaih buonc dengv mbuo, ong-buoc maa-buoc maaih buonc dengv mbuo, Liuz aeqv, mbuo cen daaih ndau wuov nyei liuc leiz deix baav dongh mbuo haih zoux wuov, maaih deix yaac heng nyei. Maaih dauh baav mienh zoux, mingh zoux mbuangz, zoux jienv mbuangz gengh buatc njien-youh nyei. Maaih deix naaic ba'laqc njien-youh jiex ndaangc mi'aqv. Maaih deix ba'laqc njien-youh jiex ndaangc mingh zorqv mbuo zoux lueic yaac maaih. Se gorngv mbuo haih buangh zuqc gong-bou heng, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Mbuo buangh zuqc gong-bou hniev, mbuo yaac mv haih fungc zoux. Mbuo zoux dongh mbuo haih zoux nyei buonc. Za'gengh ba'laqc hniev haic jiex ndaangc bun mbuo. Maaih ziex nzunc nziex mbuo zungv oix zuqc ndau wuov nyiemv jienv mingh mbuox Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun za'eix cuotv yie nyei muoc ba'laqc hniev haic. Yie gengh haiz ndongc mv duqv aqv. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn muoc ba'laqc hniev jiex ndaangc mingh, gengh mv haih ndongc mv duqv aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih hnangv haaix nor? Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo nyei muoc ba'laqc hniev haic liuz aeqv, mbuo guangc aqv fai? Guangc jienv mbuo nyei nqox mingh lorz ganh norm muoc ndau wuov nyei gauh heng deix ndongx fai? Mbuo mv haih zoux hnangv nor ni. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo mv haih hnangv nor zoux. Mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc lorz za'eix, daav za'eix cuotv. Jiex mingh maaih deix muoc hnangv jang yie gorngv nor ba'laqc zietc gau, ndongx jienv gengh kouv haic bun mbuo. Maaih deix ba'laqc fong haic, zoux bun mbuo yaac mv kuh yiem. Hnangv nor gorngv taux muoc nyei jauv ninh maaih ziex setv, se beiv taux ndau wuov nyei mbuo nyei nqorngv-famv oix zuqc kauv hoqc nyei jauv. Liuz aeqv, mbuo zipv daaih nyei gong-bou. Mv nzunc nor mbuo mangc mv kuaaiv fangx, dorh mbuo daaih mangc taux benx auv nyei mienh. Mv nzunc gorngv taux ndau wuov ndongc auv nyei muoc, daapc auv nyei heh, gengh maaih gong-bou camv haic bun mbuo. Benx auv nyei mienh, yietc nyungc yie oix bun mbuo juangc jienv hnamv taux se oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv bun nqox. Benx auv nyei mienh oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv bun nqox. Nqox nyei buonc mbuo duqv gorngv jiex daaih, mv dungx m'sieqv dorn wuov deix, mv dungx yiem ih ndorm mbuo haiz nyei hnangv jaax kungx ndau wuov bouc nqox bouc nqox nor mv zeiz oc. Jiex daaih wuov, yie buo nzunc duqv gorngv taux m'jangc dorn, gorngv taux nqox nyei gong-bou mi'aqv. Naaiv se gorngv taux mbuo benx m'sieqv dorn nyei, mv dungx laaic gorngv ndau wuov kungx gorngv daaih ndau wuov nyei bouc nqox bouc nqox se mv zeiz. Se gorngv mbuo da'nqaang mingh muangx yie njaaux jiex daaih wuov nor, mbuo zungv haiz yie gorngv taux nqox nyei jauv-louc camv nyei. Maaih deix m'sieqv dorn yaac haih maaih nyungc hnyouv, m'jangc dorn yaac haih maaih naaiv nyungc hnyouv, zanc mbuo buatc mv kuaaiv fangx nor. Yiem naaiv nza'hmien maengx mbuo buatc hinc hnamv, mv baac nqa'haav maaih yietc zungv nzuqc baqv jienv nqox nyei diqc daanx. Naaiv mv zeiz ziepc zuoqv nyei, mv zeiz maaih ziepc zuoqv hnyouv bun nqox aqv. Maiv dungx maaih beic ndiev hnyouv. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn dorng jaa, gengh mv zeiz za'gengh liepc hnyouv oix dorng jaa caux wuov dauh m'jangc dorn. Mv zeiz za'gengh dingc hnyouv hnamv ninh. Mv zeiz za'gengh dingc hnyouv fungx maengc caux ninh zoux mienh seix. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn mv zeiz hnangv naaic. Mbuo mangc mv kuaaiv fangx mbuo zungv hiuv duqv taux ninh nyei eix leiz mi'aqv. Yie dorh mv kuaaiv fangx daaih bun mbuo hoqc hiuv taux se maiv dungx dorng jaa caux yietc dauh m'jangc dorn weic oix duqv nqox nyei zinh zoih. Ih jaax hnoi maaih m'sieqv dorn dorng jaa caux m'jangc dorn za'gengh weic oix duqv nqox nyei zinh zoih hnangv. Se gorngv nqox mv maaih haaix nyungc zinh zoih bun ninh mueic jieqv taux fai dongh ninh haih nzipc fai ninh haih duqv longx nor, mv gunv dauh m'jangc dorn ndongc haaix nzueic ninh yaac mv longx lorqc. Mv longx. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn dorng jaa weic nqox nyei zinh zoih, fai weic wuov dauh m'jangc dorn maaih jaa-dingh hoz, ninh maaih siou-setv longx, ninh maaih gong-mengh longx, ninh maaih mengh dauh mengh hoc hlang, ninh yaac maaih zingh nyeic, maaih banh zeic, aeqv, ninh maaih deix sin zaangc za'gengh nzueic haic. Gauh camv m'sieqv dorn dorng jaa se weic naaiv deix jauv. Yie dingh jienv naaiv caux mbuo hnamv taux mv deix dorngx. Se gorngv m'sieqv dorn dorng jaa caux yietc dauh m'jangc dorn, kungx weic wuov dauh m'jangc dorn maaih jaa-dingh hoz, maaih zinh zoih longx, nyungc-nyungc mbienc, gong-bou lorh haaix, mbuo dorng jienv jaa caux ninh mv zuqc liuc leiz gong-bou ziex nyungc ziex nyungc, maaih mbienc gau zinh nyaanh, maaih mbienc biauv, maaih yiem cie, maaih niouv, nyungc-nyungc mbenc nzoih bun mbuo. Se gorngv mbuo dorng jaa taux yietc dauh m'jangc dorn weic naaiv hnangv nor, naaiv maiv zien mi'aqv. Maiv zien, zien hnamv maiv haih liepc yiem mv deix gorn-ndoqv. Mv deix jauv-louc naaiv ninh haih jiex nyei. Se gorngv mbuo dorng jaa caux yietc dauh m'jangc dorn kungx weic mv deix jauv hnangv nor, aav dangh mv deix jauv mv maaih ni. Se gorngv meih dorng jaa caux wuov dauh m'jangc dorn weic ninh ndo wuov butv zoih, zinh nyaanh nyei jauv haih tiuv mienh nyei hnyouv siepv gau mv fungc aqv. Zinh nyaanh nyei jauv haih dorh mienh mingh zoux waaic sic, yietc muonz sic gen hnangv waaic nzengc mi'aqv. Nyungc zeiv, maaih dauh ndo wuov Janx-Kaeqv ninh mbuo i hmuangv yiem yie mbuo nyei saengv, yiem yie mbuo nyei mungv naaiv, Seattle, Washington naaiv. Ninh nyei nqox butv zoih gau, ninh mbuo i hmuangv butv zoih gau lorqc, maaih ziex norm hnaangx-poux. Maaih ziex norm hnaangx-poux, gengh ndo wuov hnaangx-poux yaac hlo gau, za'eix wangc gau mv fungc aqv. Mv baac yietc muonz sic gen hnangv, ninh nqox mingh ndouv zinh, zorqv i norm hnaangx-poux ndouv ndortv nzengc, aengx zorqv ninh mbuo nyei biauv yiem wuov norm ndouv ndortv nzengc, aengx dangh jienv buoz wuov norm lorh gaeng jaaix gau Rolex wuov aengx ndouv ndortv nzengc. Ninh nyei cie ndo wuov nyei Mercedes Benz niouv jienv mingh ndouv zinh wuov aengx ndouv ndortv nzengc. Nzuonx daaih mbuox auv gorngv, mbuo mbenc ga'naaiv njang hnoi mbuo cuotv aqv, mbuo nyei biauv benx mienh nyei mi'aqv. Ni, se gorngv mbuo dorng jaa caux yietc dauh m'jangc dorn gengh kungx weic mbuo mangc duqv buatc nyei hnangv, aav dangh dongh wuov mbuo mangc mv buatc nyei ninh mv yiem wuov, dongh mbuo mangc duqv buatc nyei ninh maiv yiem wuov, ninh haih nzengc nyei nor, naaic mv zien. Zoux bun mbuo ndortv hnyouv mi'aqv. Mbuo tuix cuotv mv duqv aqv, weic zuqc mbuo maaih norm muoc longx jienv, mbuo benx ndo wuov nyei naaic laanh mienh mi'aqv. Hnangv naaic, maaih deix mienh dorng jaa mv zeiz za'gengh weic Tin-Hungh mbenc mbuo daaih caux mv dauh mienh puix seix. Mbuo ganh huaang zaang-zaang nyei longc yaac maaih, maaih deix mbuo weic mbuo nyei hnyouv mauv longc yaac maaih. Maaih mienh dorng jaa caux m'jangc dorn weic oix duqv mingh yiem yietc norm kuh yiem nyei dorngx. Nyungc zeiv hnangv yiem Meiv Guoqv deic-bung, maaih mienh maaih janx mingh ganh norm deic-bung, deic-bung-jomc fai dongh wuov, dongh mienh diex maac jomc, mbuo ganh yaac jomc, ndo wuov aqc duqv ndo wuov nyei lorz mv duqv hnaangx donx nyanc. Liuz maaih yiem ganh norm guoqv nyei mienh daaih lorz mbuo nyei sieqv oix caux mbuo dorng jaa, gaanv jienv mingh aqv, gaanv jienv longc aqv, huaang-huaang zaang-zaang nyei longc aqv. Mv gunv haaix nyungc, mv samx haaix nyungc aqv, duqv mingh Meiv Guoqv, duqv mingh kuh yiem nyei dorngx, duqv njien-youh nyei dorngx, gaanv jienv mingh aqv. Mingh taux zoux cuotv ziex nyungc sic. Nyiemv yaac ndo wuov nyei, mv maaih mienh tengx mbuo sortv wuom-mueic, oix nzuonx yaac mv haih nzuonx aqv. Za'naaic zoux mengh dauh waaic mi'aqv, zoux hnyouv waaic mi'aqv, ziex nyungc waaic nzengc mi'aqv. Hnangv nor, mbuo dorng jaa, mbenc hnyouv dorng jaa daaih, oix zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv bun doic. Dorng jaa se weic yietc liuz caux weic yietc seix. Mv zeiz kungx weic wuov dauh mienh nyei haaix nyungc lengc jeiv nyei jauv fai lengc jeiv nyei zingh nyeic fai banh zeic fai dongh wuov mbuo haih hluo duqv zuqc, nanv duqv zuqc nyei ga'naaiv. Aav dangh mbuo dongh deix ga'naaiv ninh mv yiem nor, mbuo ndortv hnyouv mi'aqv. Yietc nyungc se maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv bun nqox, dongh ndongx auv nyei muoc nyei mienh, daapc auv nyei heh nyei mienh. Yietc nyungc se ziepc zuoqv hnyouv bun nqox. Mbuo mangc mv kuaaiv fangx, gorngv taux ziepc zuoqv hnyouv bun nqox. Maaih mienh hinc naaiv nyungc ndo wuov fangx zeiv. Maaih mienh zoux naaiv nyungc sic, dongh wuov mbuo nyei nqox caux mbuo zueiz jienv, nitv jienv mbuo, corc sung buoz daaih qam jienv mbuo. Mv baac mbuo nyei buoz aengx sung mingh nanv caux ganh dauh. Mbuo nyei nqox zungv zueiz jienv mbu'ndongx, mv baac mbuo aengx sung buoz mingh, corc zeiz mv qam mbuo nyei nqox, mbuo nyei nqox sung buoz daaih qam mbuo, aeqv, mbuo sung buoz mingh nanv caux ganh dauh m'jangc dorn. Yie sienx gorngv naaiv ninh mbuo zoux benx, naaiv ninh mbuo mbenc daaih nyei fangx mbenc daaih nyei fangx. Mv baac zungv zuangv haic nyei ih jaax hnoi maaih naaiv nyungc m'sieqv dorn nyei hnyouv camv haic nyei. Hnangv naaic, ziepc zuoqv hnyouv, mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv bun nqox, mbuo maiv pienx nqox. Mbuo yaac maiv zoux hnyouv camv. Maaih m'sieqv dorn gengh ndau wuov dauh baav m'sieqv dorn hnyouv camv nyei. Yiem biauv mbuo maaih nqox, cuotv yietv laamz zaux cuotv gaengh mbaeqv, mbuo maaih gorngv waac mienh. Naaiv ninh haih mingh i bung nyei lorqc, haih mingh i bung nyei. Maaih deix ndau wuov nqox yaac mv ziepc zuoqv bun m'sieqv dorn. Ndau wuov nyei yiem biauv aeqv, benx nqox bun auv, aav dangh yietv laamz zaux cuotv biauv mingh, zorqv buoz-ndoqv nzaeng tutv daaih dapv jienv houh mbuoqc. Mbuo za'naaic benx ndau wuov daanh sin mienh, m'jangc m'sieqv zungv haih hnangv nor zoux nyei. Auv nqox zungv haih hnangv nor zoux bun doic nyei. Yie gorngv naaiv dongh mv deix jauv-louc naaiv ninh haih longc mingh i bung duqv nyei. Maiv dungx yiem hnyouv hienx nqox. Maaih m'sieqv dorn camv haic, maaih m'jangc dorn camv haic, yiem hnyouv hienx ganh dauh. Maaih deix mbuo nyei sin zaangc mv gaengh duqv mingh caux wuov dauh bueix, mv baac mbuo nyei ei Ging-Sou gorngv yiem hnyouv mbuo hanc, yiem hnyouv mbuo hnamv waaic nyei jauv zungv dorngx mbuo hienx mi'aqv. Hnangv naaic, oix zuqc faix fim. Ei cingx daaih gorngv mbuox mbuo, maiv dungx yiem hnyouv hienx nqox, fai maiv dungx yiem hnyouv hienx auv. Ndongc auv nyei muoc, Ging-Sou maaih camv norm dorngx mbuox taux mbuo. Ging-Sou maaih ziex norm dorngx donv taux mbuo. Yie dorh mbuo daaih mangc, mangc mv nzoih lorqc, gengh maaih camv gau, cou-cou nor hnangv oc. Mbuo mangc mv deix jauv naaiv cou-cou nor hnangv. Yie mv haih dorh mbuo daaih mangc duqv muonv-muonc nyei, mv haih. Mbuo yietc norm ziangh hoc naaic mv gaux mbuo haih gorngv duqv taux. E^fe^so da'5 zaang 22 caux 24 aengx yiem ziex norm dorngx, Ko^lo^si Ging-Sou, ziex norm dorngx, Ko^lin^to Ging-Sou camv nyei. Ih dorh mbuo daaih mangc E^fe^so da'5 zaang 22 caux 24 Ging-Sou gorngv, naaiv se gorngv taux ndau wuov benx auv nyei mienh oix zuqc ndongc zoux auv nyei muoc bun nqox. 22 yiemc, meih mbuo zoux auv nyei mienh aah! Meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor. Weic zuqc nqox zoux auv nyei m'nqorngv hnangv Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv wuov nor. Jiu-baang zoux Giduc nyei sin, Giduc yaac zoux jiu-baang nyei Njoux Ziouv. 25 yiemc, jiu-baang hnangv haaix nor mbuoqc Giduc, auv yaac oix zuqc hnangv wuov nor yiem maanc sic mbuoqc ninh nyei nqox. Eix leiz se benx auv nyei mienh, mbuo ndongc auv nyei muoc, maaih nyungc baav dongh Ging-Sou hatc mbuox mbuo, se auv oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv haaix nor mbuoqc nqox? Mbuoqc ganh nyei nqox hnangv mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor. Mbuo mbuoqc Ziouv Yesu se mbuo nyunc bun Ziouv Yesu dorh mbuo, nyunc bun Ziouv Yesu nyei za'eix caux jienv Ziouv Yesu njaaux nyei waac yiem wuov zien leiz dorh mbuo. Liuz aeqv, mbuo nyei nqox zoux duqv horpc, hnamv duqv horpc nyei, mbuo yaac oix zuqc mbuoqc ninh, oix zuqc mbuoqc ninh, oix zuqc ndo wuov mbuoqc bun nqox zoux auv nyei m'nqorngv, hnangv Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv nor. Maaih, yie sienx gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv se weic zuqc maaih deix m'sieqv dorn maiv nyunc bun nqox gunv ninh mbuo. Ninh mbuo maaih caeng-ngaengc nyei jauv caux ninh mbuo nyei nqox. Maaih deix m'sieqv dorn nyei cong-mengh gauh longx m'jangc dorn, maaih nyei. Maaih dauh baav m'sieqv dorn gauh guai m'jangc dorn. Maaih dauh baav m'sieqv dorn banh zeic gauh longx m'jangc dorn. Maaih dauh baav m'sieqv dorn ndo wuov nyei haih zoux duqv ziex nyungc dongh wuov ninh mbuo nyei nqox maiv haih zoux. Liuz maaih deix m'sieqv dorn mangc piex ninh mbuo nyei nqox, mangc piex ninh mbuo nyei nqox weic cong-mengh banh zeic ndo wuov qaqv fai haaix nyungc yaac baac. Se gorngv hnangv nor nor dorngc Ging-Sou. Hnangv haaix yaac baac, auv oix zuqc mbuoqc caux taaih ganh nyei nqox hnangv mbuoqc Yesu Giduc wuov nor. Oix zuqc nyunc bun nqox zoux auv nyei m'nqorngv hnangv Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv wuov nor. Se gorngv mbuo benx auv nyei mienh, mbuo maiv bun qangx mbuo nyei nqox benx biauv-ziouv, mv bun ninh benx ndau wuov, benx dongh wuov yietc dauh mbuo taaih yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei jaa nor, mbuo maiv haih taaih Tin-Hungh. Mbuo mv taaih zoux auv nyei mienh mv taaih nqox, mbuo haiz yie gorngv jiex nzunc jiex nzunc nyei lorqc. Zoux auv nyei mienh mv taaih nqox maiv haih taaih Tin-Hungh. Weic zuqc benx Ging-Sou paaiv nyei waac, meih nyei nqox dongh yie paaiv daaih bun meih taaih ninh yiem hmuangv doic, yiem biauv zong nyuoz, meih maiv taaih ninh liuz, meih maiv haih taaih yie. Naaiv benx yietc nyungc aqc haic nyei bun jiex dauh m'sieqv dorn. Aqc haic nyei bun jiex dauh m'sieqv dorn zoux. Ging-Sou aengx mbuox mbuo, jiu-baang zoux Giduc nyei sin, Giduc yaac zoux jiu-baang nyei Njoux Ziouv. Jiu-baang hnangv haaix nor mbuoqc Giduc, auv yaac oix zuqc hnangv wuov nor yiem maanc sic mbuoqc ninh nyei nqox. Yiem norm dorngx mienh muoz-doic haiz yie gorngv jiex nyei, yiem wuov cai-doix wuic yie duqv gorngv jiex camv nzunc nyei. Naaiv se maaih eix leiz taux gorngv, se gorngv nqox zoux nyei horpc nyei, horpc Ging-Sou, horpc yietv horpc nyeic, mv dorngc leiz nor, ninh njaaux ninh gorngv nyei jauv, mbuo horpc zuqc mbuoqc, horpc zuqc taaih ninh. Mv baac se gorngv nqox zoux daaih nyei sic dorngc Ging-Sou, doix-dekc Ging-Sou, doix-dekc zien leiz nor, mbuo maiv haih, mbuo mv zuqc mbuoqc ninh. Ging-Sou ninh maaih waac paaiv bun mbuo, mv baac Ging-Sou yaac maaih ziex norm dorngx mbuox mbuo taux mbuo zuqc longc cong-mengh hnamv nyei, zuqc longc cong-mengh corngh nyei. Nyungc zeiv se gorngv nqox oix longc auv-dorn ni, nqox gorngv, Yie benx hmuangv doic nyei biauv-ziouv, meih oix zuqc mbuoqc yie hnangv ndau wuov nyei jiu-baang mbuoqc ndau wuov nyei Yesu nor. Yie zoux nqox gunv meih. Yie benx hmuangv doic nyei m'nqorngv, meih oix zuqc muangx yie. Yie oix longc auv-dorn, meih yaac bun yie longc. Hnangv nor naaic ei naaic oix zuqc mbuoqc nqox. Aeqv, longc duqv aqv, weic zuqc Ging-Sou hnangv nor gorngv, zeiz nyei fai? Maiv zeiz. Hnangv naaic, oix zuqc mv dungx bieqc dorngc hnyouv maaih ziex dauh nqox ninh mbuo dorh mv yiemc Ging-Sou daaih ndoh jienv auv. Oix auv gengh zoux ei ninh mbuo taaih mbuoqc muangx ninh mbuo nzengc. Ging-Sou mv zeiz heuc mbuo mingh taux naaic. Longc yiem horpc nyei bouc hnangv, oix zuqc maaih gapv-jaaix nyei. Nyungc-nyungc oix zuqc maaih bouc maaih gapv-jaaix nyei. Se gorngv nqox zoux nyei jauv horpc nyei, puix duqv nyei, auv zungv oix zuqc taaih, auv zungv oix zuqc mbuoqc. Ndongx zoux auv nyei, ndongx zoux auv nyei muoc se yie oix dorh mbuo daaih mangc taux biei kang, dorh mbuo daaih mangc taux biei nyungc. Maaih taaih ginx bun nqox, naaiv ei Ging-Sou jangx mbuo duqv doqc mangc wuov. Nyunc bun nqox benx biauv-ziouv. Mv gunv hnangv haaix nor yaac baac, oix zuqc nyunc bun nqox benx biauv-ziouv. Se gorngv mbuo maiv nyunc bun nqox benx biauv-ziouv, mbuo benx auv nyei mienh, mbuo mingh nzaeng benx biauv-ziouv nor, dorngc Ging-Sou mi'aqv. Dorngc Ging-Sou weic zuqc naaiv mv doix wuov norm mou zeiv Tin-Hungh zeix daaih wuov. Auv oix zuqc maaih buonc taaih nqox yiem dingc hnyouv nyei jauv. Nyungc baav dingc hnyouv nyei jauv, auv oix zuqc maaih buonc ndau wuov nyei muangx, auv oix zuqc maaih buonc taaih yiem dingc nyei jauv. Mv zeiz nyungc-nyungc nzengc, mv baac taaih nqox nor oix zuqc maaih buonc taaih yiem dingc hnyouv nyei jauv. Nyungc baav nqox ganh dingc yaac duqv nyei. Nyungc baav auv ganh dingc duqv nyei, mv baac nyungc baav oix zuqc i hmuangv juangc jienv dingc. Taaih nqox yiem longc zinh nyaanh. Gorngv taux taaih nqox nyei jauv, yie bun deix nyungc zeiv mbuo hnangv haaix nor zoux nyungc. Taaih nqox yiem longc zinh nyaanh nyei jauv. Zinh nyaanh mv gunv auv haih zornc duqv gauh camv, m'nziex auv gauh maaih banh zeic, auv gauh maaih cong-mengh, auv mingh auv nyei nyaanh hlaax gauh hlang, auv zoux gong gauh longx, mv baac longc zinh longc nyaanh nyei jauv zungv oix zuqc maaih buonc, maaih taaih hinc taaih ginc nyei jauv yiem longc zinh longc nyaanh. Jiex daaih, hnangv haaix nor taaih nqox? Taaih nqox yiem fu'jueiv nyei nza'hmien. Mv dungx dorng jienv fu'jueiv maeqv nqox. Mv dungx dorng jienv fu'jueiv hemx nqox. Mv dungx dorng jienv fu'jueiv njaaux nqox. Maaih deix benx auv nyei mienh hnangv nor zoux. Dorng jienv fu'jueiv hemx, meih nyei die naaic ga'naaiv waaic, meih nyei die naaic daaih mv benx, meih nyei die naaic hnyouv mv yuonh, meih nyei die naaic ga'naaiv gorngv-baeqc, meih nyei die naaic hnangv nor hnangv nor hnangv nor. Mbuo hnamv mangc gaax, se gorngv fu'jueiv haiz maa zungv maiv taaih yietc deix mbuo nyei die, dorng jienv mbuo nyei die, dorng jienv mbuo hnangv nor zatv mbuo nyei die, hnangv nor hemx mbuo nyei die, hnangv nor mangc piex mbuo nyei die nor, fu'jueiv hnangv haaix nor haih taaih ndau wuov ninh mbuo nyei die? Fu'jueiv aqc duqv taaih ninh mbuo nyei die. Se gorngv maa zanc-zanc ndorm zinh nziouv hmuangx dorng jienv fu'jueiv caaiv die, dorng jienv fu'jueiv caaiv nqox, mangc piex nqox, gorngv doqc nqox, norm dorngx longc jienv bun taux zoux auv nyei mienh. Jiex mingh taaih nqox yiem mienh camv nyei dorngx, taaih nqox yiem fu'jueiv nyei nza'hmien. Mv gunv ndongc haaix mv maiv a'hneiv nqox zoux nyei jauv, zuov leih go deix nqox, leih go deix fu'jueiv. Fu'jueiv mv yiem fatv liuz, oix gorngv meih nyei nqox m'daaih gorngv. Maaih haaix nyungc meih oix njaaux ninh, oix mbuox ninh, dongh ninh zoux dorngc ninh zoux mv taux wuov, meih mbuox duqv ninh nyei. Mv baac mv dungx dorng jienv fu'jueiv nyei nza'hmien gorngv doqc ninh. Mv dungx dorng jienv fu'jueiv nyei nza'hmien mangc piex ninh fai saac yaiv ninh. Liuz mv dungx ndau wuov nyei yiem mienh camv nyei dorngx gorngv nqox hemx nqox. Taaih nqox yiem mienh camv nyei dorngx. Maaih dauh baav m'sieqv dorn naaic gengh maiv haih zanv nzuih yietc deix. Yiem mienh camv nyei dorngx dorh nqox nyei mengh dauh mingh zunh dorh nqox mingh gorngv oix hemx yaac dorng jienv mienh camv biaih biaiv nyei hemx. Naaiv naaiv mv dungx zoux. Mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo mv taaih nqox mi'aqv. Taaih nqox bun domh mienh diex maac. Yiem domh mienh diex maac nyei nza'hmien gorngv deix longx nyei jauv, dongh wuov nqox zoux maaih ziex nyungc ninh zoux daaih nziex mv horpc meih hnyouv mv bei. Mv baac nyungc baav dongh wuov ninh zoux daaih longx nyei wuov, taaih hinc taaih ginx nyei jauv yiem domh mienh diex maac, yiem meih nyei domh, yiem auv nyei domh mienh diex maac nyei nza'hmien, yiem nqox nyei domh mienh diex maac nyei nza'hmien, taaih deix nqox yiem domh mienh diex maac nyei nza'hmien. Mv dungx dorng jienv domh mienh diex maac bangh naaic gorngv nqox. Nqox zoux daaih nyei dorngx mv horpc, meih oix zuqc lorz qangx mingh mbuox, mbuox duqv nyei. Lengc jeiv nyei lorz ganh norm qangx mingh mbuox nqox nyei domh mienh diex maac taux nqox zoux nyei jauv mv zuqc la'haaix deix naaic, ndau wuov nyei, dongh longc jienv nyei dorngx naaic haih mingh mbuox duqv nyei, mv baac mv dungx dorng jienv ndau wuov nyei domh mienh diex maac maeqv nqox. Horpc zuqc gorngv nyei dorngx gunv gorngv, horpc zuqc gorngv nyei qangx gorngv duqv nyei. Hnangv mienh waac gorngv, maaih sic dorng zuangx gorngv, maaih orv dorng nzaeng nzapv. Mbuo maaih orv, mbuo daaih oix zuqc bangc nzaeng gaatv, bangc nzaeng dorx, bangc nzaeng nzapv. Aeqv, taux gorngv sic nyei ziangh hoc mbuo daaih horpc zuqc gorngv nyei, mv baac mv zeiz dongh gorngv sic nyei ziangh hoc, mv gaengh horpc qangx nyei ziangh hoc, mv dungx dorh nqox nyei mengh dauh mingh dorng jienv domh mienh diex maac maeqv ninh. Hnangv nor bun ninh haiz mv duqv taaih mi'aqv. Taaih nqox yiem jiu-baang gu'nyuoz. Yiem jiu-baang nyei gong, se gorngv nqox maaih buonc zipv jiu-baang nyei gong, auv oix zuqc maaih buonc dengv jienv nqox nyei, dengv jienv nqox zoux nyei gong. Dorng jienv mienh camv, ndau wuov taaih deix nqox duqv nyei, dorng jienv mienh camv dongh horpc zuqc taaih nyei dorngx taaih duqv nyei. Mv baac maiv dungx taaih nqox yiem dongh wuov zoux daaih maiv horpc nyei dorngx. Ih zanc maaih deix m'sieqv dorn ndau wuov, haiz hnangv jaax mv gaengh oix gorngv yiem norm qangx nor, cin ninh jiex ndaangc, cin ninh jiex, mv gaengh gorngv aqv. Ndau wuov nyei, da'nyeic nzunc horpc qangx mangc daaih gorngv. Aengx borqv mingh da'nyeic nyungc, buatc ndau wuov ziangh hoc, ndau wuov nyei jiex jienv mingh aqv. Jiex mingh ndongx nqox, ndongx zoux auv nyei muoc nyei mienh. Da'nyeic se benx ziangh horngh nyei auv. Da'yietv benx taaih ginx nqox, da'nyeic benx ziangh horngh nyei auv. Ziangh horngh nyei auv, Ging-Sou gorngv, ziangh horngh nyei auv haaix dauh haih mingh lorz duqv? Ziangh horngh nyei auv gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex nyaanh. Zien nyei, mbuo haaix dauh lorz duqv ziangh horngh nyei auv za'gengh longx haic. Zinh nyaanh zungv maaiz mv duqv, zinh nyaanh zungv mv ndongc ziangh horngh nyei auv. Hnangv naaic, Ging-Sou maaih ziex norm dorngx njaaux mbuo taux ziangh horngh nyei auv. Ziangh horngh nyei auv hinc nyei fangx zeiv se yietc nyungc tengx liuc leiz biauv zong jaa-dingh. Biauv zong jaa-dingh maaih ziex nyungc nqox zoux mv taux, maaih deix mv zeiz nqox nyei zingh nyeic, qiemx zuqc auv tengx liuc leiz. Jiex mingh tengx liuc leiz fu'jueiv caux nyanc hopv. Maaih dauh baav m'sieqv dorn gengh zoux duqv liouc, zoux duqv longx, mv baac maaih dauh baav m'jangc dorn, maaih dauh baav m'sieqv dorn lueic gau. Zoux nyanc zoux hopv nyei jauv bun nqox zoux, nyanc liuz fioux nqox fioux. Haaix nyungc ndau wuov nyei benx deix la'hlopv nyei jauv, aqc nyei jauv, daaih paaiv bun nqox zoux, paaiv bun nqox zoux. Aeqv, mbuo zueiz jienv wuov zuov nyanc zuov hopv. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn hnangv nor benx auv nyei mienh. Hnangv nor naaic mbuo maiv haih benx ziangh horngh nyei auv mi'aqv. Ziangh horngh nyei auv tengx fioux nzengc, jaa-dingh jaa-dorngx, maaih buonc tengx jienv fioux. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn naaic, ninh mbuo nyei caengh dangx naaic, ninh mbuo ganh ga'naaiv an haaix yaac mv hiuv. Longc liuz ndau wuov nyei maaih fai mv maaih, nzoih mv nzoih naaic mv hiuv. Nqox yiem aqv, nqox hiuv, nqox mv yiem aqv, za'naaic mv hiuv nzengc. Hnangv naaic naaiv mv haih benx ziangh horngh nyei auv. Naaiv se ndau wuov nyei benx pou-tong nyei njaaux, mv baac maaih ziex dauh m'sieqv dorn zungv ziangh horngh haic. Gauh ziangh horngh jiex m'jangc dorn. Mv maaih ndau wuov ziangh horngh nyei auv yiem biauv nor, ndau wuov nyei fu'jueiv zungv lorz mv duqv nyanc. Lungh muonz biauv maiv mengh maiv hmuangx nyei. Maaih ziex nyungc dongh wuov m'sieqv dorn zoux duqv longx gau. Mv baac naaiv se benx ndau wuov pou-tong gorngv deix taux ndau wuov ziangh horngh nyei auv. Ziangh horngh nyei auv maiv caux laangz zaangc mienh ndau wuov nyei maaih sic. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn faaux laangz mingh nor, lorz jaax nzaeng, lorz waac-huv, gorngv naaiv gorngv wuov nyei, mingh mingh hitv deix nzuonx daaih nor, cuotv ziex kang ziex kang ziex nyungc sic. Ziangh horngh nyei auv mv caux laangz zaangc mienh maaih sic. Ziangh horngh nyei auv maaih suonc hnyouv caux suonc eix. Wuov dauh baav m'sieqv dorn caux zinh ndaangc caux yie mbuo juangc laangz mienh gengh qorqv gau. Da'qorqv gau, ndau wuov nyei ciouv gau, gengh ciouv. Caux mbuo juangc laangz nyei mienh naaic, dauh baav mienh naaic zungv hiuv duqv gorngv haaix dauh haaix dauh nyei auv wuov gengh ciouv haic oc. Mv dungx mingh taux fatv oc. Gengh ndau wuov nyei yietc dauh ndau wuov fanh-ziuh, fanh-ziuh hnyouv oc, dongh wuov mbiaatc haic nyei fanh-ziuh wuov. Laengz zingh, maaih deix nduov dauh mingh beiv taux haaix dauh haaix dauh nyei auv wuov naaic ndongc haaix nyungc haaix nyungc fanh-ziuh oc, qorqv haic oc, mv dungx mingh kuatv zuqc. Ndongc ndau wuov mueiz-nui fai ndongc ndau wuov nyei haaix nyungc mueiz dongh wuov ciouv haic mbuo mingh nziangc zuqc nor, ninh zunc danx meih nor, ndau wuov nyei mv gunv meih biaux mingh taux haaix ninh daaih zunc jienv mingh. Maaih nyungc baav mueiz naaic ndau wuov haiz gorngv biaux zungv biaux mv ndutv, meih njiec wuom mingh nor laaic ninh biaux mi'aqv. Dangh meih yietv cuotv wuom daaih hnangv ninh zuov jienv gu'nguaaic wuom menc aengx danx meih aqv. Maaih dauh baav auv cuotv mv nyungc mengh. Hnangv naaic ndau wuov nyei ziangh horngh nyei auv mv zuqc cuotv naaiv nyungc mengh caux mienh camv. Ziangh horngh nyei auv se nzueic yiem beih caux nzueic yiem hnyouv. Nzueic yiem beih se mv zeiz yie gorngv taux hmien mueic nyei nzueic. Yiem beih nyei nzueic se yie gorngv taux zorng-zuqv. Ziangh horngh nyei auv naaic, zorng-zuqv naaic zuqv duqv horpc, zuqv daaih maaih yietc nyeic nyei, zuqv daaih maaih sung laamz nyei. Mv zeiz zuqv daaih ndau wuov forqc forqv nyei, mv zeiz zuqv daaih beu jienv mbapv zietc nyei mingh ndau wuov yangh jauv, jiex jauv bun ziex dauh m'jangc dorn buatc ndau wuov nyei hanc mbuo, ndau wuov nyei bun ninh mbuo bieqc dorngc hnyouv mbuo, bun ninh mbuo cai mbuo la'haaix. Hnangv nor naaic mv zeiz, mv nzueic aqv, mv nzueic aqv. Naaic nzueic yiem beih se nzueic yiem zorng-zuqv. Mbuo hnangv haaix nor zorng-mbenc mbuo nyei zorng-zuqv nyei jauv daaih maaih sung laamz, maaih yietc nyeic, maaih eix leiz nyei. Nzueic yiem hnyouv se beiv taux nzueic yiem eix leiz, nzueic hnyouv zingx. Hnangv naaic ziangh horngh nyei auv se nzueic yiem beih, beih se beiv taux zorng-zuqv. Nzueic yiem hnyouv, hnyouv se yiem mbuo nyei eix leiz, maaih ziepc zuoqv hnyouv nyei jauv, maaih ndau wuov nyei hnamv mienh zoux kuv sic, mv deix naaiv ndau wuov nyei nzueic yiem hnyouv. Da'faam nyungc, benx wuonv nyei la'saengx mbungv bun nqox. Da'faam nyungc ndau wuov auv, dongh wuov ndongc auv nyei muoc. Da'faam norm gong-bou se benx wuonv nyei la'saengx mbungv bun ganh nyei nqox. La'saengx mbungv longc jienv haic. Mbuo buatc Tin-Hungh yiem da'nyeic, yiem wuov Tin Deic Douh da'2 zaang 22 caux 24, m'sieqv dorn se Tin-Hungh longc m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv zeix daaih. Hnangv naaic, la'saengx mbungv longc jienv haic. La'saengx mbungv longc jienv haic bun ndau wuov nyei m'jangc dorn nyei mba'nziu. La'saengx mbungv longc jienv haic bun mbuo mouz laanh mienh nyei mba'nziu hlan piom. Se gorngv maaih la'saengx mbungv tengx jienv caengx sin nyei ga'naaiv-buix hniev, daan sin nyei hniev naaic ninh zungv haih fopv njiec daaih gapv zuqc mba'nziu, gapv zuqc piom, gapv zuqc hlan, mbuo zungv mv haih tauv qiex, aav dangh zungv daic siepv-siepv nyei aqv. Naaiv la'saengx mbungv gengh longc jienv haic bun taux mba'nziu caux piom, weic haih zoux gong horpc, haih yiem duqv horpc. Hnangv naaic m'jangc dorn qiemx zuqc ndau wuov auv benx ninh mbuo wuonv nyei la'saengx mbungv, tengx gem nqox nyei mengh dauh. Mv daan tengx zaangv nqox nyei maengc, hnangv mba'nziu piom hlan qiemx zuqc la'saengx mbungv tengx caengx jienv, nqox yaac qiemx zuqc auv benx nqox nyei la'saengx mbungv, tengx gem jienv nqox mau nyei dorngx. Maaih ziex nyungc nqox mau, nqox gengh maiv haih zoux mv duqv, aeqv, mbuo nyei auv tengx gem jienv. Haaix nyungc nqox nyei, tengx gem nqox nyei mengh dauh. Nyungc baav dongh wuov ga'nyiec nyei mienh mv qiemx zuqc hiuv wuov, mbuo mv zuqc dorh nqox nyei hmien mingh, mingh maeqv, mingh caux sieqv-dorn doic, mingh caux mienh muoz doic zueiz jienv congx-congx gorngv waac gorngv gouv gorngv ganh nyungc duqv nyei, mv dungx dorh nqox nyei mengh dauh mingh zunh. Mv dungx dorh nqox nyei mengh dauh mingh maeqv. Maiv dungx dorh nqox zoux mv taux nyei dorngx, ninh mau nyei dorngx mingh saauv bun ganh dauh muangx. Se gorngv mienh mangc mbuo nyei nqox mv faaux mueic, mienh yaac mangc mbuo mv, ndau wuov fih hnangv nyei ndortv jaax mi'aqv. Mienh deic-bung mienh maiv taaih mbuo nyei nqox, mbuo hnangv nor haih longc duqv jorm. Qaqv dorh mbuo nyei nqox mingh maeqv loh, mingh maeqv mingh zunh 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 zunh. Mienh buatc mbuo nyei nqox hnangv nor liuz aeqv, meih longc jienv ninh. Hnangv naaic meih nyei nqox waaic, meih yaac mv duqv longx. Oix mbuo maaih buonc duqv longx, mbuo nyei nqox yaac maaih buonc duqv longx, mbuo cingx daaih duqv longx weic zuqc mbuo juangc maengc. Hnangv naaic mv dungx dorh nqox nyei mengh dauh mingh zunh. Benx nqox nyei caangh laangh mienh. Ziex dauh m'sieqv dorn maaih cong-mengh longx haic. Maaih ndau wuov, Tin-Hungh bun m'sieqv dorn hnamv nyei jauv maaih ziex nyungc m'jangc dorn hnamv mv taux. Hnangv naaic m'sieqv dorn qiemx zuqc benx nqox nyei caangh laangh mienh. Maaih haaix nyungc longx nyei za'eix, gunv taan cuotv mbuox nqox. M'sieqv dorn benx wuonv nyei la'saengx mbungv bun nqox se nqox qiemx zuqc ninh mbuo nyei auv benx ninh mbuo nyei ndie-sai mueic. Dauh dauh nqox qiemx zuqc auv benx ninh mbuo nyei ndie-sai mueic. Ndie-sai mueic se maaih eix leiz hnangv nor, ndie-sai naaic ninh maaih leiz bun ndie mbuo, mv baac ndie-sai mueic dorh ndie mingh bun baengc mienh. Baengc mienh nziaamv siqv nzengc, mv zeiz ndie-sai ndau wuov nyei mingh tengx nzaaux, ndie-sai mueic mingh tengx nzaaux. Baengc mienh sin butv gomh huv butv laaix qo-qo nyei, la'hlopv nyei dorngx, nziaamv cuotv nyei dorngx, butv nongc gunv nongc nyei dorngx, m'deix yietc zungv naaic ndie-sai mueic nyei gong. Ndie-sai mueic mingh lorz ndie tengx nzaaux, tengx fioux, fioux la'hlopv nyei jauv. Ndie-sai mingh zaah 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 cuotv haaix nyungc ndau wuov baengc daaih bun ndie, bun ndie, bun ndie, ndie-sai mueic dorh ndie mingh bun hnangv. Hnangv naaic, dauh dauh nqox qiemx zuqc mbuo nyei auv benx nqox nyei ndie-sai mueic. Nqox, dauh dauh nqox qiemx zuqc auv benx orn hnyouv caux bun hnyouv qaqv nyei mienh. Nqox gengh qiemx zuqc orn hnyouv caux hnyouv qaqv yiem auv daaih camv haic. Ganh dauh yiem ga'nyiec bun hnyouv qaqv ndau wuov nqox naaic longx nyei, mv baac mv maaih hniev-soux ndongc ganh nyei auv. Ganh nyei auv bun nyei orn hnyouv waac caux hnyouv qaqv bun nqox, tengx duqv nqox gauh maaih lamh hnamv camv, tengx duqv ninh ndau wuov nyei gauh maaih hnyouv qaqv, mingh duqv gauh go, duqv gauh siepv jiex. Weic zuqc ganh dauh gorngv naaic benx yiem ga'nyiec nyei hnangv, mv baac yiem gu'nyuoz maengx se benx ninh nyei auv. Hnangv naaic, dauh dauh nqox qiemx zuqc auv orn hnyouv. Haaix zanc buatc ninh mbuo gong-bou kouv, buatc ninh mbuo hniev hnyouv, mv dungx dorh ga'naaiv-buix mingh ngatv. Ni, yie daaih mbuox meih, heuc meih mv dungx zoux jiu-baang nyei gong, mv muangx maah! Hiuv saah? Meih mv dungx zoux zungv gauh longx, mv zuqc mienh gorngv, zuqc mienh hemx. Naaic maiv zeiz orn hnyouv aqv. Meih ndau wuov buatc ninh kouv, meih aengx nzaaux la'bieiv mingh ngatv ninh hnangv, zoux bun ninh gauh kouv jiex. Hnangv naaic, dauh dauh nqox qiemx zuqc auv benx wuonv nyei la'saengx mbungv. Wuonv nyei la'saengx mbungv caengx mbuo nyei gong, caengx mba'nziu, caengx hlan, caengx piom, caengx ga'sie mbuoqc, caengx jaangh. Mbuo mienh maiv jienx. Qiemx zuqc auv qiemx zuqc nqox, nqox qiemx zuqc auv. Mv baac dongh wuov nqox qiemx zuqc nyei yietc norm dorngx camv jiex se hnyouv qaqv yiem ninh mbuo nyei m'sieqv dorn. Hnyouv qaqv gengh benx ndau wuov henv haic nyei ndie bun nqox. Da'feix nyungc, mbuo ziangx, da'feix nyungc gorngv taux ndau wuov auv qiemx zuqc ndongx nyei muoc caux daapc nyei heh se maaih hnyouv zipv kaeqv. Maaih hnyouv zipv kaeqv yiem Hipv^lu Sou 13 zaang da'2 yiemc. 13 zaang da'2 yiemc Ging-Sou njaaux mbuo taux zipv kaeqv naaiv ndongc haaix longc jienv. Zipv kaeqv ndongc haaix longc jienv. Mv zeiz dauh dauh kaeqv mienh oix daaih dingh mbuo nyei biauv. Kaeqv mienh oix daaih dingh mbuo nyei biauv naaic, ninh mbuo zungv hnamv ziangx funx ziangx. Liuz aeqv, mbuo maaih buonc lengc jeiv nyei duqv ndau wuov zipv mbuo ndau wuov nyei haengh douh nyei mienh, fai zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh, haih maaih buonc tengx Tin-Hungh, liuc leiz Tin-Hungh nyei gong, benx Tin-Hungh nyei bou, benx Tin-Hungh nyei gong-mienh, haih maaih buonc benx mbuo tengx Tin-Hungh liuc leiz ninh nyei gong. Mv baac mv daan naaic hnangv, corc zeiz aengx mingh gauh jangv naaic. Hipv^lu Sou 13 zaang da'2 yiemc, Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, oix zuqc jangx jienv longc hnyouv zipv maiv buatc jiex nyei kaeqv mienh. Maaih deix mienh zipv kaeqv ziouc zipv zuqc fin-mienh yaac liemh maiv hiuv. O, hnangv naaic maaih deix kaeqv mienh mbuo hiuv nyei, aeqv, mbuo zipv daaih. Mv baac maaih deix kaeqv mienh mbuo liemh maiv hiuv. Mv baac mbuo maaih hnyouv zipv kaeqv. Ging-Sou gorngv, maaih deix mbuo zungv zipv fin-mienh. Mbuo zipv baamh mienh benx mbuo nyei kuv kaeqv, mbuo doic ninh mbuo longx, aeqv, maaih qangx mbuo zungv zipv zuqc fin-mienh, mbuo liemh maiv hiuv. Hnangv naaic, dauh dauh m'jangc dorn lengc jeiv nyei, dongh maaih buonc liuc leiz jiu-baang nyei gong nyei mienh, dongh maaih buonc duqv kaeqv mienh jiex mbuo nyei jauv. Ninh mbuo mv nqemh mbuo, ninh mbuo bungx hnyouv mbuo, hietv hnyouv mbuo, siangx daaih dingh mbuo nyei dorngx. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo qiemx zuqc benx zipv kaeqv nyei mienh. Hnangv naaic, nqox, dauh dauh nqox qiemx zuqc mbuo nyei m'sieqv dorn maaih buonc dengv nqox yiem maaih hnyouv zipv kaeqv. Hnangv nor laai aac, mbuo ih hnoi juangc jienv gorngv nyei Ging-Sou waac mbuo naaiv se tov juix ziangh hoc nzuonx bun meih. Bieqc norm leiz-baaix mbuo daaih aengx gorngv muonc taux benx maa nyei mienh oix zuqc ndongc maa nyei muoc caux daapc maa nyei heh bun fu'jueiv. O, hnangv laengz zingh o, laengz zingh fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo duqv juangc jienv mangc taux zoux m'sieqv dorn nyei gong-bou, liuz lengc jeiv nyei gorngv taux zoux auv nyei buonc gong. Zoux auv nyei buonc gong orqc, dongh hnangv jangx mbuo duqv mangc taux gorngv oix zuqc maaih nyei eix leiz, oix zuqc maaih nyei fiem-fingx. Se gorngv mbuo nor mv oix ndaam auv nyei gong-bou nor, daaih mv dungx dorng jaa, daaih mv dungx longc nqox aqv. Zeiz yaac gorngv Naaiv daaih yie gorngv nyei waac. Fin-saeng gorngv nyei waac laah. Daaih mv dungx longc nqox, daaih mv dungx longc nqox, meih ganh yiem, meih mv zuqc ndaam naaiv norm gong-bou, mv zuqc ndaam auv nyei gong-bou aqv. Se gorngv meih aengx borqv jienv, se gorngv meih mv oix zoux maa nor, meih daaih mv dungx yungz fu'jueiv aqv. Naaiv nor meih ziouc mv zuqc zoux maa nyei gong-bou aqv, mv zuqc ndaam maa nyei, daapc maa nyei heh aqv. Naaiv nor, mbuo gorngv hnamv taux gorngv, hnangv nor se gorngv mbuo oix zoux ni, mbuo oix dorng jaa ni, mbuo oix longc nqox ni, mbuo oix longc fu'jueiv, hnangv naaic nor mbuo bungx ndortv duqv mv deix jauv nyei aqv. Mbuo bungx ndortv duqv mv deix gong-bou nyei aqv, dongh mbuo oix zuqc zoux nyei. Hnangv naaic nor, hnamv daaih ih zanc longc Mbuo nongc jienv wuov deix nor, wuov daaux sin hingh aqv, nzuonx sin hingh aqv oc. Oix zuqc ndaam jienv, oix zuqc zoux jienv longx nyei mingh. Liuz se gorngv meih mbuo gaengh dorng jaa wuov deix nor, se gorngv mbuo mv oix zoux nor, daaih mv dungx lorz nqox oc. Jangx dorn wuov deix yaac mv oix zoux die nyei gong-bou, mv zoux nqox nyei gong-bou, daaih mv dungx lorz auv longx aqv. Meih ganh yiem hnangv Baulo nor, daanh zinh nyei yiem nor ziouc hnangv nor, meih mv zuqc ndaam deix gong-bou. Hnangv naaiv nor mv baac gorngv taux mbuo oix dorng jaa, oix longc nqox nor, mbuo mv dungx bungx ndortv mbuo nyei gong-bou, dongh mbuo zoux auv nyei gong-bou hnangv jangx fin-saeng duqv gorngv nor, taaih ginx nqox orqc, benx ziangh horngh nyei auv orqc, benx nqox nyei la'saengx mbungv orqc, laanh dengv jienv laanh liuz, fih hnangv nyei orqc, maaih hnyouv zipv kaeqv tengx jienv. Naaiv deix eix leiz, naaiv deix fiem-fingx nor, se gorngv haaix dauh m'sieqv dorn orqc, maaih ziex dauh dongh meih mbuo maaih naaiv nyungc eix leiz fiem-fingx lorqc, liuz meih mbuo duqv benx kuv auv orqc, benx kuv auv bun taux meih mbuo nyei nqox. Hnangv naaiv nor mbuo mbaix buoz bun deix orqc, deix auv oc, mbaix buoz bun deix auv. Maaih ziex dauh auv gengh horpc zuqc ceng, horpc zuqc taaih, horpc zuqc duqv mbuo mbaix buoz, weic zuqc ninh mbuo gengh benx kuv auv, zoux duqv ndau wuov nyei benx haic nyei auv, maaih kuv nyungc zeiv longx gau, maaih ziex dauh lorqc. Laengz zingh meih gorngv taux joux waac. Liuz aeqv, meih mbuo dongh wuov benx auv mv baac mv kangv ndaam auv nyei gong-bou orqc, hnangv naaic nor, mv kangv zipv auv nyei gong, mv ziepc zuoqv hnyouv orqc, bun nqox orqc, mv taaih ginx nqox, mv deix meih mbuo oix zuqc gaanv goiv hnyouv. Mv zeiz nor, mv gaanv goiv hnyouv nor, aav dangh mbuo haih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mbuo oix zuqc zipv mbuo nyei buonc gong, dongh mbuo zoux nyei nyuoqc hnangv naaic nor. Hnangv jaax hnoi mbuo buatc taux lungh ndiev camv gorx maaih mienh, mv zeiz lungh ndiev lorqc, mbuo taux mbuo nyei mienh aqv, taux mbuo nyei jiu-baang aqv, taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv, taux mbuo ganh nyei jiu-baang doic, taux mbuo ganh nyei mienh nyei fin-saeng aqv orqc. Zoux nyungc mv ziepc zuoqv hnyouv bun nqox, fih hnangv nyei nqox yaac mv ziepc zuoqv hnyouv bun auv, zoux bun orqc mbuo nyei mengh dauh, zoux bun mengh hoc waaic cuotv, gormx lungh ndiev, gormx guoqv, gormx jiex jiex norm dorngx. Mv deix mienh nor, mbuo oix zuqc gaanv goiv hnyouv oc. Mv gunv zoux nqox nyei mienh fai zoux auv nyei mienh, mv gaanv goiv hnyouv nor, hitv deix mbuo nyei, nziex mbuo nyei jaang haic norm. Laaih yie hiuv duqv gorngv muangx dienx taaih nyei mienh naaiv, naaiv benx kuv auv lorqc. Yie hnamv daaih muangx benx kuv auv. Mv deix biei nyungc zuqc fin-saeng gorngv naaiv yaac mv deix muangx dienx taaih mienh daaih benx mv deix auv nzengc aqv lorqc. Mbuo zuqc muangx fin-saeng lauh, mbuo deix hoqc hiuv camv nyei oc. Naaiv zien-zien naaiv sienx Giduc nyei mienh nyei auv nor, hnamv daaih nzengc-nzengc naaiv benx kuv auv. Benx kuv auv, gengh oix bun ninh mbuo nyei hmuangv doic longx, weic zuqc maaih Ging-Sou benx mbuo hnyouv qaqv oc. Maaih Ging-Sou njaaux ninh mbuo, maaih fin-saeng njaaux ninh mbuo, maaih jiu-baang mienh muoz-doic benx njaaux doic fai laanh orn laanh nyei hnyouv, bun mv deix auv nor nzengc-nzengc hnangv nor. Naaiv hnangv gorngv ninh mbuo mv gaengh maaih Ziouv fai mv gaengh sienx Giduc fai mv maaih Tin-Hungh yiem ninh mbuo hnyouv deix nor, gengh fin-saeng gorngv nor za'gengh zien nzengc gamh nziex gorx, gamh nziex gorx. Hnangv ndau wuov, nyungc mienh haih qam nyei mv baac nqa'haav nor haih maaih nzuqc nyei daix nyei, za'gengh maaih nyungc mienh za'gengh gamh nziex nyei. Mv baac orn hnyouv taux ndau wuov muangx dienx taaih nyei auv oc, muangx dienx taaih nyei mienh hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh benx kuv auv. Tov Tin-Hungh tipv qaqv yaac duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Liuz aengx gorngv deix dien, lengc jeiv nyei mbuo maaih Ziouv nyei mienh yaac zeiz fai lengc jeiv nyei ninh mbuo mv maaih Ziouv nyei mienh, mv sienx Ziouv nyei mienh zoux auv zoux nqox, zoux gauh longx mbuo yaac maaih nyei orqc. Hnangv naaic nor maaih ziex dauh kuv nqox kuv auv naaiv deix, kuv nqox kuv auv orqc, dongh mv sienx nyei yie mbuo yaac taaih wuov oc, longx haic dongh meih mbuo zoux kuv nyei nyungc zeiv orqc. Hnangv naaic nor mv gunv nzunc baav meih mbuo mv duqv sienx Ziouv mv baac meih mbuo gengh ziepc zuoqv hnyouv orqc, bun auv bun nqox naaiv se benx longx haic nyei nyungc zeiv orqc, bun taux mbuo ganh zaangv mbuo hmuangv doic, mv gunv mbuo mv maaih Ziouv mv baac naaiv se gengh longx haic. Hnangv jangx ga'kaeqv jangx fin-saeng gorngv nor, buatc yie gengh zoux duqv wuov longx orqc, duqv wuov hinc hnamv bun mueiz fai orqc, maaiz biangh bun ninh fai dorh jienv hmuangv doic fu-sux cuotv wuov ndaangc nor, buatc hmien, buatc fangx nor nzueic nzueic nyei orqc, mv baac nqa'haav nor mv baac maaih ziex nyungc nyei gengh a'mangc nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh guangc zuiz. Laaih hiuv nyei laaih, ndau wuov mbuo buatc biangh nzueic nyei orqc, diangx cuotv biangh nzueic nyei, diangx ndiangx-normh maeng biangh nzueic biouv gitv. Mbuo hiuv duqv ga'ndiev nzungh naaic hnangv nor, ninh ga'ndiev ninh nzungh naaic gengh kouv gorx nyei. Maaih daaih zuqc mbenc maaih la'bieiv hnangv ga'naaiv maaih, ninh hnangv ga'naaiv maaih wuom oix zuqc maaih deix ga'naaiv. Naaiv mienh mv mangc ga'ndiev, hnangv meih maengc hnangv meih gorngv nor. Mienh mv buatc mbuo hnamv daaih gu'nyuoz, mv baac mienh buatc ndongc wuov biangh biouv nzueic. Mv baac horpc lorqc, laanh daaih horpc nyei, horpc nyei, meih zoux laanh daaih horpc nyei. Se gorngv mbuo ih hnoi yiem biauv yaac sung nzengc naaiv, cuotv naaiv yaac sung nzengc. Norm mbuo haaix dauh naaic, ndau wuov ninh mbuo gorngv, yiem i dauh naaiv nyei mienh faaux maengx nor, daaih maaih deix la'nyauv sic gorngv waac, meih gorngv waac yie gorngv waac nor, daaih maaih deix jauv nyauv nyei. Ga'naaiv hngongx ndau wuov, mv zeiz gorngv ga'naaiv hngongx lorqc, dongh ndau wuov mv gorngv waac mienh, mv haih gorngv waac mienh zungv haih nzaeng jaax nyei lorqc. Naaiv se benx dongh mbuo yietc hnamv jienv gorngv norm-norm hmuangv doic lorqc, daaih maaih nyei lorqc, gorngv auv caux nqox, hnangv gorngv nor auv caux nqox naaiv se daaih maaih, daaih hauv, weic hnangv jangx mbuo zanc-zanc duqv hoqc hiuv daaih nor oc, gengh zien ga'nyiec nyei mienh maaih deix mbuo hmuangv doic gorngv, duqv deix caux ga'nyiec nyei mienh mbuo yaac mv nzaeng fai gorngv longx nyei, duqv deix caux mbuo hmuangv doic, auv caux auv gorngv bun nqox yietc zeiz, nqox bun auv gorngv bun auv yietc zeiz oc. Zuqc hnyouv mbuo mv nangc maaih noic, kungx gorngv ciouv nyei. Naaiv se hnamv daaih norm-norm hmuangv doic zungv zuqc buangh nyei, mv baac mbuo cingx daaih haaix nor oix zuqc hoqc hiuv ni. Hnangv nor mbuo cingx daaih haaix nor oix zuqc hoqc hiuv gorngv mbuo hmuangv doic haaix nor haih maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, mbuo haaix nor haih zoux duqv horpc, haih zaangv duqv wuonv. Mbuo auv, mbuo mv maaih noic naaiv, mbuo yaac oix zuqc haaix nor jaiv, oix zuqc nor maaih hnyouv za'eix. Ninh mbuo cingx daaih oix zuqc nzuonx taux naaiv deix jauv, mbuo zuqc maaih Tin-Hungh dorh jienv mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor ceix, hnangv haaix nor njaaux, hnangv haaix nor dorh mbuo nyei aqv, liuz bun mbuo mv aengx zoux weic bun mbuo hmuangv doic aengx waaic jienv mingh, jaa waaic jienv mingh liuz taux bun mbuo hmuangv doic aengx caeqv nqoi. Mv baac mbuo bieqc naaiv hoc se weic oix zaangv wuonv mbuo nyei hmuangv doic, zaangv wuonv da'yietv oc, zaangv wuonv mbuo nyei hmuangv doic oc, mbuo duqv dingc hnyouv oc, laengz ngaengc waac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem mienh muoz nyei nza'hmien oc, yiem auv yiem nqox nyei nza'hmien mbuo laengz nyei aqv. Liuz da'nyeic dongh mbuo haih zoux duqv nyei naaic, da'yietv mbuo zaangv bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem mbuo hmuangv doic naaiv benx longc jienv haic liuz. Da'nyeic se gorngv mbuo haih zaangv mbuo nyei hmuangv doic wuonv, yaac aengx tengx bun hnyouv qaqv. Se gorngv mbuo benx die benx maa, mbuo maaih fu'jueiv, mbuo hmuangv doic mbuo mv gunv mbuo maaih da'hauv nyei, mv baac mbuo daaih maaih hmuangv doic wuonv nyei oc, maaih die maaih maa, maaih dorn maaih sieqv naaic, aengx zaangv aengx ceix hnyouv qaqv bun fu'jueiv liuz naaiv mbuo nyei gong aeqv, zoux ziangx nyei nyuoqc hnangv naaic nor nyuoqc. Mbuo zoux dongh mbuo zoux auv nyei mienh, zoux maa nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, zoux die nyei mienh aeqv, dongh mbuo zaangv mbuo nyei hmuangv doic wuonv, mv gunv mbuo maaih da'hauv fai mv bieqc hnyouv doic, naaiv se benx pou-tong nyei jauv. Mv baac mbuo zaangv wuonv, mbuo mv leih doic, mv caeqv cai caeqv doix oc. Liuz aeqv, naaiv se da'yietv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem mbuo hmuangv doic. Liuz da'nyeic mbuo duqv zoux horpc aqv, weic zuqc mbuo fu'jueiv mangc jienv mbuo fu'jueiv zanc-zanc oc, ninh mbuo cuotv seix daaih ninh mbuo qiemx zuqc die qiemx zuqc maa oc. Haaix zanc yaac baac nzuonx taux biauv, ov, maaih aa die maaih aa maa, mv gunv aa die aa maa nzaeng deix jaax fai oc, mv baac ninh mbuo maaih aa die caux aa maa yiem jienv naaic, ninh mbuo ov orn-lorqc, ninh mbuo a'hneiv haic. Naaiv mbuo duqv zoux ziangx mbuo nyei gong nyei nyuoqc, dongh mbuo cuotv seix yiem naaiv baamh gen, dongh mbuo maaih jaa, maaih benx auv benx nqox nyei. Hnangv Tengx caux Gauv nzuonx daaih buatc maa mv nzaeng jaax naaiv, ninh mbuo haiz peix fuc nyei. Wuov daaih deix hiuv ih hnoi yoc. Ih hnoi, ih hnoi daaih benx haaix nyungc mi'aqv, mv nangc nzang fai, mv nangc longx fai, zuqc lorz morz fai, lorz ndie-sai fai, mv baac daaih taux maa mv nzaeng jaax. Deix dien da'hauv nyei jauv naaic benx, yie buatc, mv gorngv buatc waaic nyei jauv oc, benx longx nyei jauv weic zuqc mbuo bieqc hnyouv, mbuo zuqc caangh laangh zuqc gorngv waac, liuz maaih bieqc hnyouv mingh. Liuz nor hnangv gorngv wuov, gorngv waac nzunc baav haiz ciouv deix fai, qiex mbui deix fai, qiex hoz deix, mv baac maaih zien hnyouv nyei. Za'gengh maaih zien hnyouv nyei hmuangv doic mienh, mbuo za'gengh maaih zien hnyouv, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, laanh bun laanh. Liuz nor yie caux nyienh sieqv dorn mv baac ndau wuov, se gorngv nzunc baav nyienh sieqv dorn gorngv ciouv bun yie, mv baac yie haiz kuh jatv nyei. Yie jatv ninh gorngv, gorngv ninh naaic kuh jatv. Ninh gorngv, meih naaic gorngv ciouv gorngv hemx gorngv hnyouv daaih haiz kuh jatv. Mbuo, yie mv mangc buatc ninh nyei, hnangv gorngv yie mangc tong ninh nyei waac bieqc taux ninh nyei hnyouv mingh naaic se ninh maaih zien hnyouv, oix bun mbuo hnangv nor nor la'haaix nor, ninh daaih mbuo daaih hnangv nor muangx nyei lorqc. Naaiv zoux bun mbuo mv nangc nzaeng jaax, se longx nyei lorqc. Hnangv naaiv hnangv laai gorngv nor buatc zuqc nyei oc, wuov meih gorngv meih hmuangv doic la'haaix benx nyungc zeiv, yie buatc hnangv fin-saeng gorngv nor yie buatc zeiz nyei lorqc. Meih benx yietc norm hmuangv doic benx nyungc zeiv longx nyei. Yie gorngv camv nzunc nor weic zuqc fin-saeng njaaux meih camv gorngv ziex hnyangx ziex hnyangx nyei. Se gorngv fin-saeng njaaux liuz meih aengx hnangv fin-saeng nyei waac nor meih gengh se fin-saeng mbenc ndortv qaqv camv haic. Zeiz nyei hnangv jangx gorngv nor, longc jienv jiex se mbuo hnamv Tin-Hungh liuz mbuo ziepc zuoqv hnyouv bun laanh bun laanh. Naaiv se gorngv mbuo ziepc zuoqv hnyouv laanh bun laanh, zingx hnyouv laanh bun laanh, auv bun nqox, nqox bun auv naaic nor, mv gunv mbuo da'hauv nzaeng jaax, mborqv jaax 10 nzunc, mborqv jaax 100 nzunc, mv baac mbuo mv haih guangc doic nyei. Se gorngv mv baac gorngv se gorngv mbuo daaih mv zingx hnyouv mbienv hnyouv bun doic liuz, mv gunv auv mbienv bun nqox fai nqox mbienv bun hnyouv naaic, mv gunv zuqc nzaeng jaax lorqc, mv baac ninh haih daaih leih nqoi nyei. Wuov nyungc hnangv naaic nor, mv baac dongh jienv jiex mbuo zuqc hnangv nor maaih mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv se mbuo maaih sienx fim, Tin-Hungh benx Ziouv dorh jienv mbuo hmuangv doic. Leiz da'nyeic mbuo oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv, nqox bun auv, auv bun nqox hnangv Ging-Sou waac E^fe^so gorngv nor, nqox oix zuqc hnamv auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang orqc. Auv yaac oix zuqc hnangv nor taaih mbuoqc mbuo nyei nqox hnangv jiu-baang mbuoqc taaih Giduc nor. Ok, nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mienh muoz, ih hnoi duqv deix juangc jienv mangc taux m'sieqv dorn, mangc taux maa, mangc taux auv nyei gong-bou, dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo oc, orn mbuo hnyouv liuz mbuo aengx haih zoux longx jienv faaux, dongh mbuo zoux caa deix mbuo aengx haih jaa zoux longx jienv faaux weic ceix mbuo hmuangv doic wuonv yiem Tin-Hungh, bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc oc. Hnangv naaic nor bun mbuo hmuangv doic haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux mbuo nyei hmuangv doic oc. Hnangv naaic nor mbuo ih hnoi nyei gong-bou mbuo jangx ndongc naaiv liuz aqv, dih norm leiz-baaix luoqc oc, lungh ndorm zanc mbuo aengx nzuonx daaih buangh oc. Hnangv naaic nor ziangh hoc se fih hnangv nyei oc, nzuonx daaih hnangv loz. Ih hnoi fin-saeng bun fin-saeng dorh fin-saeng nyaam mingh nyanc daaih Valentine nyei oc, celebrate Valentine nyei naaiv norm leiz jeiv nyei naaiv donx hnaangx. Se gorngv fin-saeng njaaux liuz bungx ndortv naaiv donx hnaangx nor, fin-saeng gorngv sorpc dongc oc. Hnangv nor sorpc haaix nor, sorpc haaix. Naaiv ndau wuov Siang Bou Nutv ninh gorngv ninh maaih biei dauh fu'jueiv mv baac ninh duqv i dauh hnangv nor. Yie buatc Siang Bou Nutv corc lunx nyei lorqc, hnamv daaih maaih lorqc. Buatc meih corc lunx haic, se maaih duqv i dauh nyei oc. Meih hnyangx jeiv maaih duqv i dauh. Ninh gorngv naaiv longc biei dauh, ninh gorngv naaiv longc biei dauh nor, mv baac duqv i dauh longx aqv. Yie oix longc biei dauh mv baac yie duqv nduqc dauh hnangv ni. Naaiv mienh muoz mbuo norm leiz-baaix mbuo se buangh doic hnangv naaiv oc. Liuz dih norm leiz-baaix mbuo aengx maanc nzuonx daaih borqv jienv hoqc hiuv jienv m'sieqv dorn nyei gong-bou zoux maa nyei, zoux maa nyei gong-bou mangc gaax oix zuqc hnangv haaix nor zipv haaix nyungc gong-bou oix zuqc goux mangc mbuo fu'jueiv hnangv nor. Ih hnoi mbuo se nzengc dongh naaiv liuz, setv mueiz fih hnangv nyei oc. Fin-saeng dorh mbuo daux gaux oc, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, bun mbuo haih maaih Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv mbuo oc. Ziouv aac, laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo i buo dauh duqv Tin-Hungh longc yie mbuo nyei qiex, longc yie mbuo nyei hmien mueic, yie mbuo mv maaih haaix nyungc cong-mengh gaux duqv benx fin-saeng njaaux haaix dauh. Kungx Ziouv Tin-Hungh benx fin-saeng njaaux yie mbuo hnangv. Yie mbuo a'hneiv duqv maaih buonc benx Ziouv nyei bou, benx Ziouv nyei jaa-sic, taan ih ndorm fai yiem Meiv Guoqv ih muonz nyei gong-bou gorngv taux benx auv nyei mienh, zoux auv nyei mienh qiemx zuqc ndongx nyei muoc daapc nyei heh. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo buatc yiem yie mbuo Iu-Mienh nyei mbu'ndongx maaih ziex dauh gengh benx longx haic nyei auv, benx ziangh horngh haic nyei auv, dongh wuov jiem nyaanh zungv maaiz mv duqv nyei auv. Buatc ninh mbuo maaih deix gengh hnamv Tin-Hungh haic, weic ninh mbuo nyei maengc tengx jienv ziex dauh m'jangc dorn haih duqv souv jiez sin daaih, tengx jienv ziex dauh nqox haih duqv maaih buonc benx Ziouv nyei bou, bun Tin-Hungh longc ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo maaih cai-doix. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo maaih ziex dauh m'sieqv dorn benx longx haic nyei auv, ziangh horngh haic nyei auv bun taux ninh mbuo nyei nqox. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv njiec naaiv deix m'sieqv dorn, naaiv deix benx auv nyei mienh, dongh ninh mbuo maaih nyei kuv zingh ginx, kuv nyungc zeiv, hnangv Ging-Sou njaaux nor, benx lingh wuonh hlo nyei m'sieqv dorn oix zuqc maaih buonc njaaux taux wuov auv-janx, bun auv-janx yaac haih hnangv haaix nor mbuoqc Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, aengx nzipc jienv naaiv deix gong-bou mingh. Dongh haaix dauh m'sieqv dorn fai auv benx auv nyei mienh, zoux auv nyei gong-bou mv taux daauh, ndongc auv nyei muoc mv taux daauh, maaih deix mv kangv ndongx, maaih deix mv kangv daapc ninh mbuo nyei heh, pienx ninh mbuo zoux auv nyei gong-bou. Tov Ziouv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo fingv, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv, o, ninh mbuo duqv bungx ndortv, ninh mbuo horpc zuqc ndongx nyei muoc, horpc zuqc daapc nyei heh, ninh mbuo bungx ndortv mi'aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo mv gaengh zaih, aengx ndouh saaix, aengx fingv jiez daaih, jiez gorn liuc leiz dongh benx auv nyei mienh horpc zuqc ziangh nyei ziangh maengc. Gauh camv yie mbuo gorngv daaih ih muonz nyei zungv zoqc nyei, weic ziangh hoc yie mbuo nangv daaih yie mbuo yaac mv haih duqv gorngv gauh camv, gorngv duqv camv duqv zoqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx muangx nyei mienh zipv hiuv, muangx nyei mienh zipv haiz, nqa'haav hingv aengx mingh bungx muangx nyei wuov deix, bun ninh mbuo aengx haih taan cuotv bun ganh dauh benx auv nyei mienh haih duqv juangc jienv zipv mv deix cong-mengh nyei waac yiem Ziouv daaih oc. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv ganh ceix fuqv njiec yietc zungv benx auv nyei mienh. A'hnoi ih hnoi yie mbuo dingc daaih benx hinc hnamv bun doic nyei. A'hnoi tov Ziouv Tin-Hungh bun naaiv nyungc hnamv njiec taux mouz laanh mienh, njiec taux mouz norm jaa, bun yie mbuo zieqv duqv Zaangc Diex nyei hnamv yietc liuz mv bungx ndortv, yietc liuz mv zaamv, yietc liuz mv tuix bouc, hnangv Ziouv Yesu hnamv yie mbuo baamh mienh mv tuix bouc nor. Ceng meih taaih meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, laengz zingh mienh muoz caux jienv mbuo yiem taux ih zanc. Liuz naaiv mienh muoz aengx muangx yietc nzunc duqv nyei oc, cuotv liuz leiz-baaix muonz aengx bungx cuotv yietc nzunc yiem wuov leiz-baaix muonz. Nor laah, fin-saeng mbuo bye bye mienh muoz oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv. Bye bye oc. Bye bye oc, baengh orn nyei oc.